sillabaith Saesneg ar y botwm coch. English language commentary is available during this match. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, press the red button. And if you have a TiVo or Sky Q box, go to settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Da chi'n gwylio Sgorio Byw. A mae'r bêl yn cael ei harbyn yn angen yn arbediad, ond pwy sy yno? Brobl! Mae'r Seintiau yn barod ar y blaen. Mae Brobl yn gweld iawn yn symud i'r cwrt. Ac iawn mae'n mynd. Troed ar y sbardyn. Ac Adrian Sislevich yn gwneud be mae'n ei ore. Dyma Sislevich di troi'r beder yn 5. Ac enillwyr Cwpan Nathaniel MG ydy'r Seintiau Newydd. Brobl, Brad Young, fel efo yn Young yr ergyd, na chi gol gan Brad Young. McManus yn gweld y gol o'r oddi ar ei wynes! Dyma Brennan, Ash Baker yn ceisio chryfanu hi'n ôl a Gwion Dafydd, yr hat-trick. Williams, mae'n mynd am yr ergyd ar ei drwy'r chwith a Williams, wel allan o'n unlle. Pwy sy'n gallu stopio'r Seintiau Newydd yw'r hen gri gyfarwydd, a neb yw'r ateb fel arfer, ond beth am un o glybiau'r Alban? Maen nhw wedi codi un cwpan yn barod yng Nghymru, maen nhw'n 8 ola Cwpan Cymru, ac yn bell ar y blaen yn y gyngrair. Heno maen nhw'n Falkirk yn Rownd Gynderfynol Cwpan Her yr Alban, ac dyma'r her fwyaf yw cais am y quadruple. Falkirk yn ddaearyddol, hanner ffordd rhwng Glasgow a Caeredin. Mae'r clwb ar frig adran 1 yn yr Alban. Dyma Rownd Gynderfynol. Mae'n fyw ar S4C. Noswaith dda i chi. Mwy o chwaraeon ar S4C. Cymru'n erbyn yr Alban. Unwaith eto, jyst fydd i hanner mor gyffroes o fel sy'n ni yn y rygbi. Byddwn ni'n hapus iawn. Dim noson lawen heno, gyda llaw, ond mae wastad yn noson lawen. Pan mae Malcolm Allen gyda ni. Noswaith dda, Malcs. Diolch daw. Edrych mlaen at hon. Mae'n ddiddorol cymharu y timau o wledydd arall. Be allwn ni ddisgwyl heno? Bydd i gêm gystadleuol yn challenge i bach gwahanol. Dwi'n gwybod mae Seintiau Newydd yn barod wedi curo un cwpan. Mae wedi curo trebl mwy nag unwaith o yma yng Nghymru. Ond illa, maen nhw'n mynd am y quadruple. Ond dwi'n erioed wedi bod mewn ffeinal y Cwpan Her yn yr Alban. A gyda'r ddau record rhywun peth, ddim wedi colli oesoedd maith, felly mae'r ysbryd yn yr ystafell newid na reit rwan. Nipyn bach yn nerfus pwy sy'n mynd i golli heno. Ie, mae'r Seintiau ar hyn o bryd, maen nhw wedi ennill 24 o gemau yn olynol, ond chi jyst yn meddwl, tîm o'r Alban, Cwpan yr Alban, dyn nhw'n eisiau tîm o Gymru i gyrraedd y rownd derfynol i ennill y gystadleuaeth yma? Dwi'n cofio dipyn bach o ddynyddoedd yn ôl pan oedd Cei Connah gyrraedd y ffeinal, ond colli yn y rownd derfynol. Ond ti'n gwybod be, os bysa fo'n digwydd, fysa tro gyntaf erioed bysa iddo fo digwydd. A pam ddim? Oherwydd mae y Seintiau Newydd angen i challenge mewn ffordd gwahanol tro mor un. Maen nhw'n mynd i ennill y pencampwriaeth, da ni'n gwybod hynny. Felly, llinell fesur bach, oherwydd mae Falkirk yn yr adran cyntaf, dim yn y pencampwriaeth. Maen nhw ar y brig, heb di colli. Ia, mae'n mynd i fod y wahanol. Da ni'n gwybod beth ddisgwyl, ond dwi'n gyffroes go iawn po ni'n cyrraedd gwen yn ôl ar y gwyneba ar ôl y rygbi prawn ma. Wel, ie, na beth oedd gym. Ie, gen i weld sy'n eithi. O'n i'n sôn hefyd, allai glywed pobl yn gweiddi, na, o'n i'n sôn tîm o Gymru, fi'n gwybod bod nhw'n rhoi soswell. Pencampwyr Cymru, y Seintiau Newydd yn yr Alban. Mae Sioned Dafydd yn yr Alban hefyd. Mae wedi bod yn siarad ar rheolwr y Seintiau, Craig Harrison. Craig, the cup games, they continue to come thick and fast, but is it fair to say tonight's game against Falkirk is your biggest challenge this season so far? Yeah, it possibly will be. You know, it's a different challenge. Obviously, we understand that. We know that, you know, coming into a different competition. You know, like I've said numerous times, that the competition is one that we hold in high regard. You know, we are really proud to represent Wales in the competition, and hopefully we can go one step further than we haven't for the last couple of times. There have been a lot of similarities made between these two teams, most notably the fact that you're both unbeaten in your leagues. How exciting is it that you've got two teams going head to head, both teams in the habit of winning? Yeah, it does. It makes out for a fantastic open game. You know, Falkirk play good football, we play good football, play open football, they play open football. So yeah, you know, you look at it and you like to think if you're a neutral, then you're going to come tonight and enjoy a good game of football with lots of action. You know, as long as we score more goals than Falkirk, then I'll be quite happy tonight. Finally, Craig, I read during the week you've actually got strong family ties to this area.
your wife's family, they've got season tickets here. I believe the cousins are sponsoring the game. So is the Harrison family divided for tonight's game? Well, not quite. Last night, my wife and daughter come up last night, and they went and had dinner with the family, with the Falkirk side of the family last night. And Danielle and Ruby, my wife and daughter, were sitting there with their TNS hats and scarves on, and the other side, Steve, Yvonne, and Molly, and Zach, their kids were sitting there with their Falkirk hats and scarves on. So it makes it interesting. It's it's looked that way for from the semi-final, for the quarter-final, when we went 1-0 behind against Arbroath, and then fate has got to where it's got, and we had a fantastic performance, and I thought we were always going to end up meeting like this. A proper family affair. Craig, good luck. Thank you very much. Craig Harrison yn sôn am Arbroath fyna, felly maen nhw wedi ennill yn ebyn Arbroath yn y rownd ddiwetha, nawr maen nhw ar waelod y bencampwriaeth, un cyngor yn uwch na Falkirk, mae hwnna'n ddiddorol. Ni'n mynd ganolbwyntio un o chwaraewyr newydd, felly enw newydd i lot o bobl, Brad Young gyda'r Seintiau Newydd. Mae fe'n cael tymor da, Malcolm. Wel, mae yn am ei dymor cyntaf, dydy, ac ti'n edrych ar y goliau mewn wedi sgorio. Hon i'r gêm gyntaf o de. Gyntaf oedd nath o cymryd y kick-off, yr ail kick, wedi ti'n yn y rwyd. Faint o sydyn yna, dyn nhw'n digwydd namal iawn. Ond edrych ar sy'n goliau mewn gael, mae'n amseru i'r eithriadau, mae'n ymroi i'r eithriadau, ond i symudiadau fo'n fanna wan, jyst i golli ddyn, dod yn fyr, jyst i wneud siŵr, un cam ymlaen i'r amddiffynwr, wedyn troi'n sydyn, cael y bel tu ôl, a wedyn cyffyrddiad bach at yn ei draed i symud y golwr ar 18 y gornel. Eto, edrych am, mae'n just synio o ddiwrth. Mae'n sydyn bod yn hawdd efo cam sefyll yma na. Dydy ddim. Mae'n aros, oedi, disgwyl tan y bas, wedyn 18 y gol. Felly, clinigol ganddo fo. A mae o ar dan ar y funud. Ti'n edrych ar McManus di bod i brifo mewn y gallan tymor yma, oedd angen rewyn i gymryd y cyfrifoldeb. Ond mae'n 21 o chwaraewyr wedi sgorio Seintiau Newydd yn y tîm gyntaf. Mae'n anhygoel. Mae o rili ond mae o efo dros 15 o goliau fan, felly ond ni angen rhywbeth i sbarduno allai nhw fynd i'r lefel nesaf yna, a gan i weld os da'n medru chwarae ar y lefel yma nhw. Ni mor gyfarwydd nhw, ni'n cymryd nhw'n ganiataol, ond pan chi'n gweld 24 o fuddugoliaethau yn olynol, 27 yw i record byd nhw. Mae nhw'n agos 7 record byd i hunain. Just fo'r cam nesaf ni'n eisiau gweld nhw, lle bod chwarae mewn cystadleuaeth fel hyn yn helpu iddyn nhw ddatblygu? Wel, mae Ewrop rhy bell, mae'n debyg ar y funud, da ni ddim wedi mynd i mewn i'r grŵps na, bob rhad, da ni'n trio Seintiau Newydd gyda'r siawn sgora gynno ni, illa. Ond yn sicr, fatha heno, mae'n wahanol. Dwi'n meddwl maen nhw wedi curo yn ebyn y tîm a pencampwriaeth. Fydych chi'n meddwl am hynna heno. Mae hanas gynno Falkirk i curo'r gwpan yma. Mae chwarae hanner i'r tîm nhw wedi curo'r gwpan yma blaen. Felly mae nhw'n o ddifri amdano y gêm. Mae rhaid i Seintiau y gyfrinach fi peidio mynd ar ei hôl i'n gynnar. Fel nathon ni'n y rygbi. So mae eisiau gwneud siŵr poni yn aros yn y gêm yma. Ond dwi'n ffyddiog, ond dwi'n ddistaw hyderus bod nhw'n mynd i chwarae ar ei lefel gwahanol i ni heno. Os bydd hi'n 27 i ddim fel oedd i'r un adeg yn y rygbi, bydd hi'n mewn trwbl. Falkirk yn cael tymor gwych gyda llawn, ond ddim wedi colli mynd yn y gystadleuaeth. Tan rhywbeth efnos yn ôl, gollon nhw'n erbyn Bonnie Rig Rose yng Nghwpan yr Alban. Ystod sôn am hwnna. O'n i'n meddwl bod chdi sôn am ryw robri yn yr 80au. Ronnie Biggs. Ronnie Biggs. Ond maen nhw ar ediad da hefyd. Ond nhw'n bron cael drychafiad tymor diwetha i'r bencampwriaeth. A bydden nhw ddim eisiau colli un erbyn tîm o Gymru yn amlwg? Wel na, oherwydd dos o'n tîm o Gymru wedi curo'r gwpan agos, felly da ni wedi cael Cei Connah yn y ffeinal un tro, lle gollon nhw dan Andy Morrison. Ond fe hwn yn un peth ychwanegol i record tymor Seintiau Newydd. Mae wedi curo'r trebl mwyn ag unwaith. Hon di'r un mawr, blwyddyn yma i fi rwan. Hon di'r lefel nesaf i llinell fesur. Fydd hi'n hysbysiad gwych i'w gyngor Cymru nhw giro a mynd i'r ffeinal a wedyn curo hwnna hefyd. Pam chi ar rediad fel hyn, be mae fe'n neud i chi ennill gymaint o gemau? 33 heb golli, ond mae fe'n 24 o fuddugoliaethau yn olynol. Fain o hyder mwyn rhoi chi am gwestiwn twp? Dy ddim rili, oherwydd mae'r shifft ysbrydoledig yma yn dybendi, yn seicolegol, a reid yr hyder wrth gwrs, y ffydd yn eich gilydd, y credyd yn eich gilydd, mwyn yn byd, agwedd penderfynol i giro mwy o gemau. Dyma nhw'n dod i'r cae, felly Falkirk yn ebyn y Seintiau Newydd. Rhywbeth bach gwahanol i ni ar Nos Sadwrn. So beth yn Saesneg fel arfer. As usual, we have got English language commentary available on the red button for you tonight. Ond dewch i ni fynd draw at ein tîm sylwebu yn Gymraeg ar gyfer y gema yn y Rownd Gynderfynol. Yn disgwyl amdano ni, mae Owain Tudur Jones a Mike Davies. Diolch Dylan.
Noswaith i chi gyd ar noson all fod yn un hanesyddol i'r Seintiau Newydd wrth iddyn nhw anelu at gyrraedd Rownd Gynderfynol Cwpan Her yr Alban am y tro cyntaf. Yn ddigiro yn uwch gyngraedd Cymru eisoes wedi codi cwpan y gyngraedd. Bydd tîm Craig Harrison yn llawn hyder heno. Ac o ran y timoedd, o ran Falkirk, mae John McGlynn yn gwneud un newid o'r tîm nath ennill o 5 i ddim yn erbyn Alw a wythnos yn ôl. Mae Nicky Hogarth yn cymryd lle Sam Long fel gôl geidwa, 2 llechen lan i Hogarth yn erbyn a Queen's Park. Mae gyda nhw amddiffyn cadarn, ymosod peryglus, a mae Mae Morrison wedi sgorio 27 o goliau. O ran y Seintiau, dim newid. Ie'r siap i ddechrau, Mike. Da ni'n gweld bechgyn yn y cefn yn ymwedig o'ch ti'n cyfeirio atyn nhw, Lang a Donaldson, gymaint o brofiad reit yng nghanol yr amddiffyn, a fydd y Seintiau a'i ymosodwyr slick yn gallu mynd heibio yr cewri yn y cefn, ond gwyliwch allan am Mae di sgorio digon o goliau tymor yma. Byddwn ni'n gobeithio gweld nhw'n cadw'n dawel heno. Ac o ran y tîm ar frig uwch gyngraedd Cymru y Seintiau Newydd, wel dim newid i'r tîm nath codi cwpan Nathaniel MG wythnos yn ôl wrth giro Abertawe dan 11 o 5-1 ar Badgen. Brad Young yn arwain yr ymosod, ac Manas y prif sgoriwr tymor diwetha ar y fainc. Ia, tîm sydd yn gyfarwydd iawn i ni erbyn hyn. Profiad a cyflymder yn y cefn efo Davies a Pasg. Ac ymosodwyr slick, fel dwi wedi sôn amdan, llawer gwaith drwy gydol y tymor, ond y tri'n ganol cae, cadwch lygad arnyn nhw. Wastad yn cadw meddiant a sticio troed i fewn. Wel, y Seintiau fydd i gychwyn y gêm. A mae'r gŵr yn y chlin chi, Brad Young, 20 gôl ym mhob cystadleuaeth. Mae'n gydradd brif sgoriwr yn y gystadleuaeth hon, Cwpan Her yr Alban. All y Seintiau fynd un cam ymhellach ac efelychu campau Cei Connah wrth gyfer y Rownd Gynderfynol. Ydyn nhw'n gallu neud i? Owain Tudur Jones. Ynddi'n sicr, ti'n sbio ar y ffordd maen nhw wedi bod yn perfformio tymor yma. Dim syndod, da ni wedi arfer gweld y Seintiau mynd ar ediadau hir yn ddigiro, ond mae'n rhyw deimlad tymor yma bod nhw'n barod i gymryd y cam ychwanegol yma. Nid yn unig cyrraedd y ffeinal, ond i ennill hi. Mae Falkirk wedi codi'r cwpan yma 4 gwaith o'r blaen. Maen nhw'n dal y record dros y blynyddoedd. 93, 97, 2004, 2012. A mae gyda nhw hefyd reolwr profiadol iawn, John McGlynn. Morrison yn cystadlu am y blêl allan ar y dde. Leo Smith i'r Seintiau. Ac un peth Owain bydd rhaid i'r Seintiau i wneud yw ddim wneud yr un camgymeriad a beth maen nhw wedi gwneud yn Ewrop, a dyna yw ildio goliau cynnar. Ildio goliau cynnar, ond hefyd ildio lot o feddiant yn Ewrop. Dyna maen nhw'n tueddu wneud, chwarae gêm wahanol i be da ni'n arfer i weld nhw yn y gyngrair. Wwan, mae'n ansicrwydd pan ti'n gwynebu tîm ti ddim wedi chwarae'n erbyn o blaen. Ti'n meddwl, sut mae hein yn mynd i berfformio? Un peth dwi'n chwilio allan am heno ydy just gweld o ran safle y cefnwyr chwith a de. Marriott ar un ochr a Josh Daniels ar ochr arall. Allan nhw ddim dechrau yn rhy uchel i adael gormod o fylch a tu ôl iddyn nhw. Rhaid just dechrau'r gêm efo rhyw un lygedyn bach ar gadw llinell amddiffynol gry. A dyna chi John McGlynn yn 62 mlwydd wedi codi cwpan Her yr Alban 2 waith gyda y Wraith Rovers, a hynny yn ddiweddar hefyd, a 5 o chwaraewyr o Wraith Rovers wedi ddilyn i Falkirk heddiw, a mae 4 ohonyn nhw ar y ca heno yn cychwyn yn yr 11 wedi codi'r cwpan yna. Lang allan i'r chwith trwy'r canol, maen nhw'n chwarae trwy'r llinellau, rhediad cryf yn hyn, dechreuad da gan Falkirk allan at Yates yn brobl sydd yn ôl. Y Seintiau yn clirio, ond Henderson, y gŵr tal yng nghanol ca sy'n eistedd o flaen y 4 yn y cefn, sy'n dwy'n y bêl dros y tîm cartre. Croesad yn un peryglus. Y Seintiau o dan bwysau yn gynnar iawn, a Connor Roberts yn gweiddi ac yn casglu. Rhywfaint o ansicrwydd fan'na, Owain. Ie, chydig bach ansicrwydd, ac o'n i'n sylwi Marriott, o'n i'n teimlo bod yna drosedd arno fo'n y cwrt Cosby, fel oedd o'n clirio. A dyna nath arwain at y pwysau ychwanegol gan Falkirk, ond yn amlwg ma'n dîm sydd ar y droed flaen, ac wedi chwarae'r erbyn tîm John McGlynn, cwpl o weithiau, blynyddoedd lawer yn ôl erbyn hyn, Mike. Mae tîm John McGlynn wastad yn weithgar dros ben, ar y droed flaen, yn eich gwynebau chi, a dyna da ni'n gweld yn gynnar iawn gan Falkirk.
A maen nhw wedi creu lle fan hyn i'r cefnwr ar yr ochr dde. Yates, tu fewn at Nesbit, yr hedydd ar draws, a mae gan Morrison, Callum Morrison, 2 o'i amgylch e, y Seintiau'n methu rwystro'r croesiad, ond yn rhy agos at Connor Roberts. Ie, nath Connor Roberts yn dda fanna. A wedyn tawelu pethau, oedd gen fo ryw un llygedyn fach ar taflu'r bel allan yn gynnar, ond mae dim o dan chydig o bwysau yma. A be oedd yn ddifur, Josh Daniels, y cefnwr 10, gath o'i lusgo'r holl ffordd ar draws y cae. Nath o ddilyn i redwr, chwarae teg iddo fo, ond wedyn y croesiad yn dod i fewn llawer rhy hawdd. Nath o werthu hyn bron a bod, felly oedd dan cryn dipyn o bwysau ar hyn o bryd. Ddim rhywbeth da ni di arfer dweud yn gwylio Seintiau Newydd, tymor yma'n enwedig. Redmond, lladd y bel yn dda, angen cyfnod o feddiant fan hyn, rhywbeth i chi'n fel arfer yn gweld o ran y Seintiau Newydd, ond maen nhw'n colli'r bel unwaith eto yng nghanol ca. Miller yn adennill. Donaldson, y capten, allan at Yates. Lle o flaen Donaldson, a mae'n dewis y bas yn sgwar. A hynny at Tom Lang. Mae can yw'r cefnwr ar yr ochr chwith. A dyma cyffyrddiad cyntaf, Brad Young yn hanner ei hunan, yn bwydo Marriott. Dyma Brobl. Cyfnod cyntaf i'r Seintiau i roi trod ar y bel ac i fwynhau cyfnod o feddiant. A dyma beth sy'n siarn nhw nawr i godi hyder nhw. Pasg, cadw'r bel mewn. Ie, ti'n lle gadael e, Mike. Just cyfnod bach. Tyfu hyder ia, ond ennill chydig bach o barch gan Falkirk hefyd. Herwydd tan mae'r Seintiau'n gwneud rhywbeth ddigwydd, tan maen nhw'n cael rhyw symudiad efo chwarae slick. Fydd Falkirk yn meddwl, bwyd i haen yn dod i fyny'r lôn o Gymru, da ni'n mynd i dysgu gwers i haen heddiw. Ac just un peth, mae Leo Smith, fo sy'n angori ganol cae i'r Seintiau Newydd, tacteg mae'r dyn yma wedi ddefnyddio efo gymaint o lwyddiant yn yr wythnosau diwetha. Wan, Leo Smith, mae gref naturiol o yn edrych ymlaen. Mae rhaid iddo wneud siŵr bod yn edrych ar ôl yn amddiffynol, edrych ar ôl Nesbit fydd yn edrych i ffeindio'r pocedi o le rhwng yr amddiffyn a ganol cae. Marriott dim digon cyflym i gadw lan gyda Morrison. Marriott o dan bwysau fan hyn, y cefn o Morrison yn torri tu fewn, yn troi ar ei drod dde, reit ar draws! Wyneb y gol am iddi, oedd un arbediad da gan Connor Roberts. Ond y perygl amlwg eto o wain yn dod yn safle Chris Marriott. Ie, Connor Roberts yn meddwl i hun, dwi'n cael gymaint o hyn i wneud mewn 90 munud fel arfer, ond Marriott ti'n iawn. Ddim yn ei gael lawr yn ddigon sydyn. Ti byth eisiau damddiffynwr fod un yn erbyn un. A mi oedd yn fanna, doedd gen fo ddim help o gwbl. Wedyn, nath o just troi i gefn. Morrison yn dda i golli Marriott, llawer i hawdd. A mae'r bediad gan hwn. Yn atgoffa fi o'r hyn nath yr ysgellwr o Hecyn o Sweden i Marriott. Dyma'r croesiad mewn gan Falkirk a nhw sy'n ennill y peniad. Ond mae dros y traws da. Mae amddiffyn y Seintiau yn gallu cymryd anadl. Ie, Tom Lang, dwi'n meddwl oedd o. Just yn ffeindio mymryn bach o le. Falkirk just yn cymryd y gic. Chydig bach yn fyr. Just i symud amddiffyn y Seintiau Newydd mymryn bach. A Lang oedd o'n golli ddyn. Spencer a'r peniad. A wyt ti cytuno o wain efallai yn safle Marriott efallai mae'r gwendid mwyaf o ran y Seintiau Newydd pan maen nhw'n chwarae timoedd cystal yn nhw. Ie, mae'n meddwl bydd i gwyddith yn fama. Ond, ti'n gwybod be, mae hynna'n rhywbeth rhyfedd i ddeud ydy. Herwydd mae Marriott wedi bod mor dda, mor gyson, ers gymaint o flynyddoedd. Ond, da ni gyd yn hyneiddio rhyw dron ei gilydd. Ac ella, yn y math yma o gema, yn y gema Ewropeaidd, ddim y gema yn y gyngrair lle mae'n gyffyrddus iddo, mae'n cael ei ffeindio allan mewn rhyw bach rwan. Yates ar croesiad dwfwn. Nesbit sy'n casglu. Nesbit at Morrison am Cwrt Cosby. Nôl ar ei drod chwith. A'r ergyd yn gwyro allan am gic gornel. A pwysau cynnar y gêm i gyd yn dod oddi wrth Falkirk.
Mae Morrison yng nghanol pob dim yn dydi. Yr asgellwr de, troed de, ia, ond yn amlwg, da ni wedi gweld y ddwy ochr ganddo fo. Mae'n hapus i gael y chop bach na ar ei droed chwyth, a mae honna mynd i fewn. Conor Roberts am arbediad nath o ryw funud neu ddau yn ôl, oedd o angen pasg yma na, i ddal i dir, neu sa honna'n gefn y rhwyd. Ail gic gornel y noson, 8 munud i chwarae. Falkirk dim y Seintiau Newydd, dim yr y pwysau cynnar i gyd yn dod oddi wrth y tîm cartre. Y croesiad i'r canol, mae'n cael i glirio. Ond y Seintiau yn y diwedd yn cael rhywfaint o lwc ar bêl yn cyrraedd Brobl. Brobl yn edrych i fyny, mae'n chwilio am rhediad. Brad Young, mae'n cael i dalcen iddi, ond does neb yn gwneud y rhediad. Yma Spencer yn casglu ac yn bwydo Morrison y chwaraewr am lyca y tîm cartre yn y munudau agoriadol. Ie, ti'n gweld y sefyllfa yna hefyd, Mike. Newydd sôn, ti'n misio amddiffynwr un yn erbyn un. Ella bod nhw'n gallu yn y gyngrair, ddim mewn gêm fel yma. Mae yna bwyslais ar un o'r tri yn ganol cae fydd ddod ar draws i helpu Marriott. Os nad hynny, Ryan Brobl. Ar hyn o bryd mae Marriott yn cael ei adael ar ben ei hun, a diolch yn enjoyo noson. Dyma Young gyda Seintiau bron yn methu dod allan o hanner i hunain. Y Brobl ar gael allan ar y dde. Holden yn cynnig i hun, a Danny Davies yn tacluso, fel sy'n nhw'n cymryd gormod o amser dros y cyffyrddiadau. A Henderson sy'n adennill y meddiant. Falkirk lawr y chwith y tro hwn. Brobl a Jordan Williams felly wedi cyfnewid esgyll falle Owain, gyda Jordan Williams yn mynd i gynorthwyo Marriott fan hyn falle? Ie, os mae dros dro neu bod y newid wedi cael ei wneud yn dactegol, dyna ydy'r rheswm. Os di un o'r tri ganol cae, fel dwi'n newid sôn, ddim yn dod o draws i helpu Marriott, reit, maen nhw'n gofyn i Jordan Williams, ie, mae yna bwyslais arno fo'n ymosodol i sgorio i greu, ond rwan mae rhaid iddo fo, unwaith mae'r asgellwr Morrison yn derbyn y bêl, rhaid iddo fo weithio nôl i wneud yn siŵr fod Marriott yn cael help. Rownd Gynderfynol Cwpan Her yr Alban. Edrionians yn disgwyl yn y Rownd Derfynol yn curo Wraith Rovers, neithiwr o gol i ddim, gol gan y gŵr o Bulgaria Todorov yn sicrhau lle Edrionians yn y Rownd Derfynol, a'r bas hir eto yn chwilio am Morrison yn ynysu Marriott. Dim cymorth i Marriott, Morrison yn torri tu fewn. Ond Jordan Williams yn gweithio i ffordd yn ôl. Ond y bêl yn tasgu allan o blaid Falkirk. Eto maen nhw'n chwarae fe mas i'r dde. Yates. Donaldson. Ond y bas na rownd y gornel. Ddim yn cyrraedd y nod. 11 munud wedi chwarae Owain, a mae'r cyfnod i gyd wedi dominyddu gan y tîm cartre. Yndi, ond mae'n ddi-sgor. Mae rhaid i ni gymryd y pethau positif. Dyn nhw'n ddildio'n gynnar. Oherwydd mae'n Rownd Gynderfynol yndi, ond maen nhw'n chwarae oddi cartre. Felly Falkirk, da ni wedi sôn gymaint am y record tymor yma gan y Seintiau, ond Falkirk hefyd, ffantastig, heb golli. Felly mae hyder nhw mor uchel, yn enwedig ar Tom yn ei hunan. Glywch chi Dylan yn gweud bod nhw wedi colli yn Cwpan yr Alban. Cyn hynny, wedi mynd 26 gêm heb golli. Brad Young yn rhedeg mewn i'r amddiffyn. Ond o leia nawr, mae gan y Seintiau trod yn hanner y gwrthwynebwyr. Di-sgôr, dyn ni agosau at 12 munud. Brad Young symudodd i'r Seintiau o Aston Villa. Sy'n fraint o sylwebu arno mae'n sgorio hat-trick yn erbyn y Bari. Am brynawn iddo fe bryd hynny. Mae'n gwybod lle mae'r gol, 20 gol ym mhob gystadleuaeth, 4 yn y gystadleuaeth hon. Bas ymlaen. Mae'r Seintiau yn ennill cic gornel gynta'r noson. Gwaith da, mae'n gan Josh Daniels y cefnod de. A dyna di gryfder o gwibio lawr yr asgell dde yna, yn ymuno efo Brobl rwan, efo dod i newid ochra efo Jordan Williams, ac chwilio am groeso dod o'n amlwg, ond ennill y gic gornel, a mae jyst yn rhaid y cyfle cynta i'r Seintiau, wel, greu rhywbeth o nod.
A Mariet ar ei drwch chwith i chwipio hon i mewn, reit o dan y bar! Hogarth yn ei gollwng hi. Y geith y Seintiau, cic gornel arall, ond prawf o'r gôl geidwad ifanc 22 mlwydd oed. Mae'n ogi mawr, dydy. O'n i'n siŵr os oedd wedi gollio ni, ond mae'n neud hynna ar bwrpas. Eto dan y bar, eto ni'n canlyniad. Mariet yn rhoi pwysau ar y gŵr y tala. Wedyn ni, am y trydydd tro, Wain, newid y dacteg. Wel, ti'n fe, jyst ddim cweit mor agos ato fo. Bron ti eisiau demtio fe allan os mae'n syrthio rhyw 4 lladd i ffwrdd y gol o. Yn taro'r postyn, Mariet! Wel, fi'n credu ydy'r bêl byddai ddim wedi mynd allan o, ein oherwydd mae wedi taro'r postyn, falle bod yna drosedd. Ei welwn ni fan hyn. Ni'n gweld Hogarth, oedd o'n panicio chydig bach yn fanna, doedd, yn fwy na'r ddwy ddoth just cyn hynna. Trosedd mae raid, yn amlwg mae'r bêl dal ar y cae chwarae. Ond ie, rhyw gyfnod bach da. 3 cic cornel, dipyn bach o bwysau arnyn nhw. Ond maen nhw'n dod unwaith eto. Ydych chi cipolwg fyna, Mr Chris Graham, mae'n dyfarnwr 34 mlwydd oed, wedi dyfarnu yng nghynghreiriau proffesiynol yr Alban ers Awst 2022, felly digon o brofiad yn y canol hefyd. I ni mor gyfarwydd a gweld y Seintiau yn chwarae'r bêl o gwmpas yn dominyddu meddiant. Pryn i ni'n gweld pobl fel Mariet o dan bwysau. Fe welon ni fan y gemau Ewropeaidd, ac yn y cwarter awr cynta yma, i ni wedi gweld fan hyn gan Falkirk. Ond gwych fanna i newid cyfeiriad y chwarae at y capten Mariet. Brobl yn dangos gormod o'r bêl fanna i Yates, a mae yna drosedd gan Brobl, damsgen ar drod Yates, mae Brobl yn protestio. Jyst cyffyrddiad chydig bach yn drwm o bosib ag mae'n colli rheolaeth o'r bêl. Yates yn ymatab, yn cyrraedd y bêl, ennill y dacl. Ac gicryd y penderfyniad cywir yn fanna. Ond, fel ti'n sôn, Mike, mae'r Seintiau wedi hen arfer chwarae jyst efo'r arrogance na, bod nhw'n teimlo sy'n neb yn gallu'n cyffwrdd ni. Felly, bron o bod, pan maen nhw'n gwynebu tîm sydd yn ei gwyneba nhw, mae'n cymryd rhyw 20 munud iddyn nhw fel, na, mae hyn yn wahanol i'r arfer. Gobeithio, mae'n rhyw yn y munudau nesaf yma rwan, byddwn ni dechrau gweld chydig bach o'r pelin am mynd drwy ganol cae, byddwn ni wedi arfer gweld gan y Seintiau. Ni'n clywed bod 3,000 o docynnau wedi gwerthu heddiw yn Stadiwm Cymunedol Falkirk, sydd yn ddaearyddol i'r gogledd orllewin o Gairedin. Bydd Craig Harrison yn hapus gyda'r cwarter awr cynta na gan bod am signo cymaint o wain. Wel, os mae'n gwylio y gêm yn ôl, fydd o'n sbio ar y sgrin, ar y sgôr da ni'n ei weld yn fanna, ac dyna fydd o'n hapus am. Fydd o jyst yn meddwl, da ni wedi reidio'r storm chydig bach. Ydy Falkirk yn well tîm na'r disgwyl? Bosib ddim, oherwydd yn amlwg maen nhw'n dîm da. Ond maen nhw'n edrych yn well na'r Seintiau ar hyn o bryd. Fydd hynna'n yn achos pryder. Brobl at Pasg. Mae'r Seintiau wedi curo tîm B, Hibernian, East Fife ar gitgiau o'r Smotyn ac ar Broth yn yr 8 ola i gyrraedd y Rownd Gynderfynol. Timoedd o Gymru ac o Ogledd Iwerddon yn cael gwahoddiad i gystadlu yn y gystadleuaeth hon. Y blynyddoedd yn ôl, mi oedd Cei Connah wedi curo Falkirk yn y gystadleuaeth hon. Yn cyrraedd y Rownd derfynol yn colli yn erbyn Ross County yn 2019 i fyny yn Inverness. Chi'n nabod yr ardaloedd yn rhain i gyd, Owain, i chwarae naill ai iddyn nhw neu yn erbyn nhw. Ie, y cae yma, y cae nes i orffan yng Ngyrfa, Mike. Falkirk yng Nghlwb Olau, ond 5 gêm iddyn nhw, sgorio 1 own gol, a dyna fo, dyna maen nhw'n gofio fi yn fanna, dwi'n meddwl. Donaldson. Mae'n penderfynu mynd nôl at Hogarth. Cyn golwr Nottingham Forest Nicky Hogarth, ond yn clirio yn syth fanna at Josh Daniels. Daniels ar sodliad, ond mae
Nesbit yno i dacluso. Lang sy'n un o'r chwaraewyr sydd wedi ennill y gystadleuaeth hon a wedi symud o Wraith Rovers yn dilyn y rheolwr John McGlynn. Spencer yn cael ei ddal, a gwaith da fanna gan Brad Young. Young, curo i ddyn, edrych i fyny. Bwyd o Redmond, sgwar mae Marriott. Dim llawer o daldra yn hym y Seintiau, felly maen nhw'n chwarae'r bêl ar y llawr. Brobl yn erbyn Yates. Brobl yn croesi. Ac ar y postyn pella, mae Brad Young. A Holden yn mynd i'r llawr. Dim cic o'r smotyn, bydd e'n dyfarnwr Mr Graham. Reit o flaen y dyfarnwr. Y gwaith acrobataidd gan Young. Yr arbediad gan Hogarth. Ie, oedd hon yn uchelgeisiol, yn doedd croeso da gan Brobl, a wedyn Young yn fel, dwi'n mynd am hon yn hun. Doedd hi ddim ar y targed, a Hogarth yn cael ei ddwylo ar y bêl do. Bron, oedden ni'n gweld yr hediad yn dod i fewn. A bron, fo Holden jyst yn gobeithio bo na gyffyriad cyntaf gan y fo. Dwi'n gweud yn siŵr am yr gwaith acrobataidd gan y fo yn y pen draw. Mae bron 20 munud i chwarae, parhau yn ddi-sgôr yn y gorau ni wedi gweld o'r Seintiau. A mae yna dacl hwyr fanna gan Redmond a'r Henderson. A mae'n bryd o dafod gan Mr Graham i Dan Redmond. Ie, gweld ti unwaith eto yn fama. Ti'n gwybod be? Di Liam Henderson ddim cweit yn gwybod bod Redmond mor agos ato fo. Mae'n meddwl bod yn mynd i gael digon o le, digon o amser i gael cwpl o gyffyrddiadau yn ganol cae. Redmond jyst ar ei sodla fo. Felly ia trosedd, siomedig, ond gen i'n problem o hynna. Jyst sticio'r droed i fewn chydig bach i wneud yn siŵr. Oce, os di Seintiau ddim yn cael y gorau honni o ran llif y meddiant fel maen nhw wedi arfer, sticio'r droed i fewn, gadael i Falkirk gwybod bod nhw mewn gêm. Maen nhw'n dîm corfforol, yn wedig yn amddiffynol, a maen nhw'n newid cyfeiriad y chwarae yn gelfydd eto, ond tro hwn cyffyrddiad cynta Callum Morrison yn ei adael y lawr. Maen nhw'n dod o hyd i Morrison mor rhwydd. Brad Young methu dal y bêl i fyny, Donaldson. Codi'r bêl eto dros ben Marriott. Mewn i drad Morrison, mae Yates o'i flanau. Yates yn derbyn. Rownd y gornel at Nesbit. Y croesiad yn un perygles. A mae'n syrthio'n garedig i Henderson yn methu sortio'i drad allan mwyn cael ergyd effeithiol ar gôl a'r Seintiau'n dianc. Ie, mwy o bwysau, a'r chwarae gyd yn dod o'r dde unwaith eto, a Morrison reit yn ei chanol i. Ti'n gwybod be, mae gwaith Brad Young yn fanna mor dda. Da ni'n gweld y croesiad unwaith eto ar y droed chwith, bygythiad, dim gwthiad ar y postyn pella. Pasg yn greu'n siŵr fydd yn cael blaen i droed arni. Felly doedd yr ergyd ddim yn un gyffyrddus gan Henderson. Ti'n jyst yn gweld cyffyrddiad yn fanna, Pasg yn ei wyneb o. A wedyn, Brad Young, mae'r ben ei hun. Be ydi rôl o heno? Oddi cartra mewn Rownd Gynderfynol, dal y bêl na fyny. Hyd yn oed os dos o ddim cymorth o'i gwmpas o. Da iawn, ennill y grydd. Seintiau ceisio mosod lawr y dde. Bêl yn torri eto at Nesbit. Maen nhw'n hoffio, mae'r bas yna nôl yn fyr, a mae Connor Roberts yn llithro mewn. A fe nath y gôl geidwad yn arbennig o dda. Oedd y bas yn ôl, mi oedd e'n fer. Donaldson i Falkirk allan at Yates. Yates yn erbyn Brobl. Donaldson yn croesi'n dda. Y peniad allan. Pawb ond Brad Young nôl yn yr amddiffyn a y bêl yn curo Young dros yr ystlys. Mae hwn wedi bod yn effeithiol hefyd lawr y dde. Owain i bartneriaeth a Morrison yn sy'n creu'r trafferthion, llawer mwy effeithiol na'r ochr chwith. Yndi, a be mae'n neud yn glyfar ydy dallt, reit, os mae Morrison mewn sefyllfa un yn erbyn un, dwi'n mynd i amharu hynna yn ormodol. Rydw, os mae o'n gwneud yr hediad i'r un ardal, mae hynna'n golygu fi Brobl efo, felly amddiffynwr clyfar, gadael i wasgelliwr o'n neud y gwaith, a wedyn os mae angen chydig bach o gymorth yn dod o tu ôl iddo fo, dyna lle fydd Yates. Y ddau dîm wedi chwarae 22 o gemau yn eu cyngreiriau. Ennill 17-5 gêm gyfartal o ran Falkirk.
Y Seintiau ennill 2 gêm gyfartal. Y goliau diri o ran y Seintiau, wrth gwrs, beth ni'n gyfarwydd a gweld 10 gêm yn weddill. Maen nhw'n mhell ar y blaen o Cei Connah. Yn sicrhau pwynt yn unig gartre yn erbyn Caernarfon neithiwr. Gwaith da gan Caernarfon i ennill pwynt yn fanna. Maen nhw'n meddwl bydd yn heiddi fwy. Just yn hanesyddol, di Falkirk ddim yn glwb ddylia fod yn y drydydd adran. Mae rhywbeth tebyg i weld clwb fel Derby, Bolton, y clybiau yma yn League One yn Lloegr. Rhywbeth tebyg efo Falkirk yn hanesyddol. Yn sicr yn dîm ddylia fod yn y bencampwriaeth ac yn amlwg maen nhw ar ei ffordd i fod yn ôl ar y lefel yna'n fuan iawn. Maen nhw'n anlwcus ddim i gael ei dyrchafu llynedd o wain. Fe gollon nhw yn y gemau ail gyfle yn eironig, gollon nhw i 7-2 dros 2 gymal yn ebyn Edrionians sydd yn y Rownd Gynderfynol Cwpan Her. Felly, mwy o hwb i wir John McGlynn i gyrraedd y Rownd Gynderfynol. A mae Seintiau'n colli'r bêl. Redmond. Miller allan i'r chwith ag ef. Mae'n gic gol. Wel, mae e'n cwyno. Mae e'n moyn trosedd neu o leia cic gornel. Calvin Miller. O'ch ddim cweit yn siŵr lle oedd y bus yn cael ei bwyntio am eiliad, nag o'ch ddim siŵr os o'na gic o'r smotir neu be. Ond ti'n gweld Danny Davies, gwaith da iawn gan efo, a mae hwn jyst yn gofyn, come on, mae hwnna'n amlwg yn dacl dda, a ddylia fod yn gic gornel. Mae cyflymder y dyn yma, Danny Davies yn y cefn, yn mynd i fod yn hanfodol bwysig yna. Ni bron yn cael yn hwyllo fanna hefyd. O ran sgorio holl uchafbwyntiad penwythnos Nos Lun am hanner 19 ac eto Nos Fawrth am hanner 26 ar S4C. Pump o gemau wedi cael ei chwarae. Mae'r Seintiau yn chwarae gartre yn erbyn y Dre Newydd Nos Fawrth mwyn dal i fyny. Gêm gynta, Scott Rysgow wrth y lliw i'r Robinied yn dilyn y medawiad Chris Hughes. Falkirk yn colli'r meddiant. Cyfle fan hyn! O'r arbediad! Redmond! Ac yna Young! A mae Young yn sgorio. Ond camgymeriad erchyll yn amddiffyn Falkirk. Cefnogwyr y Seintiau sy'n dathlu. Brad Young a'i 5 gol yn y gystadleuaeth. 1-20 am y tymor. Craig Harrison wrth i fodd. A Brad Young fel blaenwr effeithiol yn sgorio'n wych heibio i Hogarth yn y fan a'r lle ac wedi amsugno gymaint o bwysau y Seintiau sydd ar y blaen. Wel, ti'n sôn am chwarae gwmpas pan mae ti o dan bwysau ac yr amddiffynwr Tom Lang sy'n cael ei ddal allan am arbediad, am ail arbediad, ond fel bob ymosodwr da, mi oedd Young yn fyw, mi oedd o'n barod amdani ac yn barod i fod yn glinigo Beryw. Lathan i ffwrdd o'r gol, dim problem o gwbl i'r dyn yma. Fydd Falkirk yn cicio hynna'n ymwneud, da ni wedi bod mor gyffyrddus, ond wedyn yr un camgymeriad, so hwn ddim wedi gallu gwneud llawer mwy chwarae teg iddo Hogarth. Seintiau Newydd wrth i bodda. Game on. Wir 6 munud ar 20 i chwarae. Falkirk dim y Seintiau Newydd 1. A ie'n wir wedi amsugno'r holl bwysau na'r cyfleoedd yn dyma Nesbitt yn dod. Nesbitt yn croesi, pwy sy'n ymateb gyda Morrison! Ac arbediad rhagorol gan Connor Roberts. Bron i Falkirk daro nôl yn syth. Gwych gan y golgeidwad. A ddim am y tro cyntaf, Mike. Mae hwn di gwneud cwpl arbediadau da iawn chwarae teg iddo fo. Ti'n gweld y bêl, mae'r amddiffyn yn ara deg iawn i ymateb yma. Marriott yn enwedig. A mae'r cyffyrddiad cyntaf'n gret gan Morrison. Sa fo wedi gallu gwneud llawer mwy. Taro'r targed efo pŵer. Connor Roberts. Da iawn chdi, boi. Roberts yn sereni. Ond cic gornel i Falkirk wrth i ni agosau at yr hanner awr. Hon yn cael ei chrymanu mewn. Wel, y peniad, ond nhw'n lwcus fanna. Fi'n credu oedd Roberts yn meddwl dod. Lang gafodd y cyffyrddiad ola. Wel, dwi'n newydd i gamol o.
mi fyswn ni yn gofyn y cwestiwn pam bod y gol geidwad ddim yn dal y bêl. 3-4 llaeth i ffwrdd o'r gol. So neb o'i gwmpas o. Ella bod o'n rhoi trust yn pasg sydd yn yr ardal yna. Yn marcio mewn, yn zonal, ond mae o'n cael ei ddal o dan y bêl. A wedyn Connor Roberts, chydig bach mewn rhyw no man's land os lici di. Mae hein di ymateb yn dda ar ôl ildio'r gol na. Wel. Connor Roberts yn cael ei ddal yn hir neb, ond John McGlynn yn y llun chi fanna. Mae wedi gweld y cyfan, a mae'n gwybod yn iawn beth mae'n cymryd i godi'r llws yma. Yn adre ar tomen ei hunain o flaen 3,000 o gefnogwyr. Y Seintiau Newydd, pencampwyr Cymru ar y blaen. Owain, pa effaith ti'n meddwl mae'r gol na'n cael ar persbectif yr Seintiau? Ydyn nhw'n mynd yn fwy amddiffynol? Ydyn nhw jyst yn treul cau pethau lawr? Dwi'n meddwl bod o'n newid dim byd o ran beth da ni wedi weld hyd yn hyn. Maen nhw wedi chwarae'r gêm yma mewn modd tîm sy'n chwarae gêm oddi cartra. Maen nhw wedi chwarae ychydig bach yn fwy amddiffynol na da ni wedi arfer i gweld nhw. Felly, o feddwl hynna, cael y gol gyntaf neu beidio, bydd y tactegau union rhyw fath. Wel, y cic rydd yn mynd o blaid y Seintiau Newydd cefnogwyr. Falkirk ddim yn cytuno. Nesbit ar drosedd. John McGlynn yn y llun chi. Byddwch chi'n gweld bod y ca yn un artificial Owain, a diddorol gweld bod e'n cael ei ddwrhau cyn y gêm, falle rhyw upgrade ar beth i ni wedi gweld yng Nghymru. Ie, mae'r ceia plastig mas lici di o 4G. Maen nhw'n gallu bod yn sticky. Weld, os yna rhyw ben elin bach yn fama, so Cerdyn ar ei ffordd. Jordan Williams sydd yn y llun, a Cerdyn melyn cynta'r gêm yn cael ei ddangos am y drosedd ar y cefnwr chwith McCann. O Jordan Williams yn siglo'i ben. Mae o'n chwaraewr corfforol, mae o'n freichiau i gyd os lici di, mae o'n gry, mae o'n gadarn, a mae o'n dda yn yr awyr. Felly, yn amlwg mae wedi neidio fanna. Mae fraich just... diolch mynd yn oed yn neidio na di. Bro, mae'n rhaid i fraich allan, just i weld lle mae'r amddiffynwr, just i gyffwrdd os lici di, yn taro i wyno fo. Ond ie, Mike Mark ceia 4G yma, maen nhw'n gallu bod chydig bach yn sticky os lici di. Mae'r bêl yn gallu dal fyny, felly angen chydig bach o'r dŵr na os da chi eisiau chwarae'r PêL-DROED slick. A chwarae teg i Falkirk, da ni wedi gweld, maen nhw'n dîm sydd yn licio cadw'r bêl ar y dde. A maen nhw yn hoff iawn o symud y bêl o'r ochr chwith y cae ddyn nhw allan i'r asgell dde, ond ers y gol mae pethau wedi tywelu rhywfaint o ran ymysodiadau tîm cartron. Dyma nhw'n dod. Morrison yn chwilio am waith, wedi dod oddi ar yr asgell, a mae hwnna'n drosedd amlwg. Leo Smith y tro hwn yn taflu hunan mewn. Ac os nad yw e'n cael Cerdyn melyn, mae'n lwcus. Ie, jyst gair bach yn fanna. Mi oedd o'n hwyr. A fel nes ti sôn, Morrison yn gweithio i ffordd o'r asgell dde yna. Ac Leo Smith yn gorfod mynd lawr i'r dde ar ildio'r gicrydd. Ddim eisiau gweld Morrison yn rhedag ac yn achosi'r problemau. Rwy'n ni gadw llygad i weld os mae jyst crwydro unwaith oedd o. Swn ni'n synnu os mae o wedi symud o'r asgell yn yna de. Dwi'n newid roed yn anodd yn ôl i fewn mai. Y gicrydd yn cael ei chymryd yn sydyn. Os na dim cam sefyll, Bale yn tasgu yn y cwrt cosbi. Y Seintiau yn ffodus i ddianc oherwydd mi oedd yna le gan Ross McIver. O'n i'n meddwl bod e'n cam sefyll. O'ch chi Owain wedi crybwyll y peth hefyd. A mae Morrison ar lawr, dim trosedd. Wel, nawr te, mae Chris Graham a Chwiban hwyr. Chris Marriott nath daflu hunan mewn. Marriott efo'r dacl gadarn, dim problem meddai'r dyfarnwr. Ond wedyn, o'ch ti'n gweld, dwi'n meddwl ymysodwr McIver nath weithio hi'n ar draws y cae yn meddwl, dwi'n mynd i dalu'r pwyth yma fa. Yn amlwg yn amddiffynwr Donaldson. Oedd yn meddwl, reit, ti'n gael geto efo hon.
Ac chydig bach yn hwyr, rhyw wthyd bach ar yr ysgwydd oedd i dwi'n meddwl, lawr am Marriott. Just yn ennill chydig bach amser, gweld y fa mae Marriott efo'r dacl. Hawdd iawn, so ti'n gweld hwnna'n roed yn gicrydd, a Donaldson yn fel, na chdi, ar dysgwydd di, gicrydd amlwg. Rhyw 12 munud sydd tan yr hanner, y pethau'n poethi yma yn Stadiwm Cymunedol Falkirk. Anaml iawn, mae'r cefnogwyr cartre wedi gweld I tîm ar ei hôl I. Colli'n ddiweddar yn cwpan FA yr Alban. O, clirio eto, ond yn syth at Williams. Williams yn ceisio creu lle ar ei drod chwith ar Bale yn gwyro allan, ond a oedd e'n hunanol fanna Owain gyda Bradiwng ar y chwith. Ie, Hogarth, yr golgeidwad ifan. Cwpl o weithiau rwan, mae wedi bod, wel, trio bod chydig bach yn rhy glyfar, yn chwarae rhyw bas, lle mae o'n taro hi efo nerth, ond diolch yn cysylltu'n gret. Hwna'n sydd I droi Jordan Williams yn doedd. Ac nath hi'n cweit jyst glanio yn gyffyrddus o'i flaen o, fel bod y bas wedi bod yn hawdd I chwarae at rediad Young. Pedwerydd, cic gornel, y Seintiau Newydd. Marriott y capten. Hongian y Bale I fyny ar gyfer pasg. Bale yn cael I chlirio allan at Leo Smith. Mae'r amddiffynwyr dal I fyny. Y Seintiau'n cadw'r meddiant ar y blaen o gôl I ddim. Redmond yn ei lled iddi. Ond mae'n rhy bell o flaen Marriott. Siomedig fanna gan Redmond gyda'r Seintiau mewn safle da. Yates chwilio am McIver a Miller, ond y Bale yn glanio wrth drad y Gwyddel. Daniels. Williams yn edrych I newid cyfeiriad y chwarae, mae'n uchel i'r awyr. Pasg sgoriodd wythnos yn ôl yn y rownd derfynol yn erbyn tîm dan 11 Abertawe. Mae'n edrych I newid y cyfeiriad eto, a maen nhw'n dod o hyd i'r capten Marriott, cyffyrddiad cyntaf da. Bale mewn tuag at Brobl yn troi, ond mi oedd am ddiffyn Falkirk yn effro. Ond cyffyrddiad hyfryd gan Marriott, chwarae teg. Ie, Seintiau jyst yn gwthio Falkirk yn ôl. Leo Smith efo gwaith da yn ganol y cae, wedyn lledu'r chwarae, cyffyrddiad da gan Marriott. Brobl bron iawn a ffeindio hi mewn sefyllfa dda. Dyma nhw'n mynd lawr ochr chwith ma eto. Marriott wedi gwneud siwt gymaint o waith amddiffynol yn y rhanner cynta yma. Nawr at Brobl. Bas yn sgwar at Leo Smith, a maen nhw'n symud y Bale allan i'r dde at Daniels. A draws oedd Miller, tafliad i'r Seintiau. Nhw sy'n tyfu mewn i'r gêm oen. Yndi, mae rhaid nhw wneud yn siŵr bod nhw'n gwylio allan bod Falkirk wedyn ddim yn amsugno'r pwysau wedyn gwrth ymosod yn sydyn, ond dyma lot gwell, mae hyn lot gwell gan y Seintiau. Da ni wedi arfer gweld y math yma chwarae, cyffyrddus mewn meddiant. Falkirk yn atal y gic gornel. Cyfres o dafleadau i'r Seintiau'r pen pella. Mae Williams yn cynnig I hun, mae'n cael ei amgylchynu, ond mae'n gryf ar y Bale, a mae'n dwyllodrus hefyd, mae'n cadw'r Bale yn dda dros dro, ond yna Nesbitt yn camu mewn. Nesbitt I Falkirk, mae'n clirio I fyny tuag at McIver. Ond I fod yn deg, mae McIver a Miller wedi cael ei gwarchod gan pasg a Danny Davies yn effeithiol iawn yn yr hanner cyntaf yma. Pryn maen nhw wedi cael cyfleoedd clir am gol. Ie, swn i'n cytuno fo hynna. 2 o'r 3 ymosodol, Miller a McIver, ddim wedi gwneud llawer. Ond ella bod gwaith Alban Morrison y trydydd yn y llinell ymosodol na. Bod y problemau mae o di achosi yn cyfri fel 3-1 bron a bod. Felly dal mae rhaid bod yn wyliadwrus, ond da ni'n dechrau gweld Marriott mewn safleoedd mwy naturiol, ymosodol, ar y droed flaen. Un lot gwell gan y Seintiau. Redmond, bwydo'r Bale rhwng y llinellau.
yn tynnu Donaldson allan. Bwysig nawr nad ydyn nhw'n ildio'r Seintiau cyn hanner amser. Wedi amsugno yr holl bwysau yna, reit ar ddechrau yr hanner. Camgymeriad derfynol Falkirk yn cyflwyno'r bêl i'r Seintiau, a Redmond ac yna Brad Young yn manteisio i roi y tîm ar frig uwch Gyngrair Cymru ar y blaen. Dyma Morrison eto. A Morrison sy'n ceisio bwydo'r cefnwr Yates, ond mae'n y dynnu ar brobl, a dyna'n union bydde rhywun fel Craig Harrison yn dymuno yw bod yn y droseddau. Mae'n anghytuno, ond... Fi'n drosedd yn doedd. Efo law ar i wddw fo, ond gwaith amddiffynol da iawn gan hwn. Morrison yr ysgellwr di mynd i fewn i'r cae, Marriott yn ei ddilyn o. Mae'n golygu bod yna lot o le, gwagle yn y safle, da ni'n sbio ar y cae rwan. A'r hediad hwyr gan yr amddiffynwr ochr dde Yates, a Brobl yn gorau mynd efo fo bob cam, a wedyn yn eich ei cryf. Gwaith da, da ni di arfer gol gwaith da gan Brobl, ochr arall y cae. Ond mewn gêm fel yma, os ti eisiau cyrraedd y ffeinal, rhaid gwneud siŵr bod y ddwy ochr o'r gêm yn, bron yn berffaith. Olga Grydd yn mynd o blaid Ryan Brobl. Rhagor o gwestiynu gan chwaraewyr Falkirk. Dwi'n gweith yn siŵr am y penderfyniad yna. Brobl efo'r nutmeg i ddechrau. Dyn ni'n gweld yn yr ail ddigwyddiad yn fanna. A dda'n edrych bod o di gored ag y bêl. Gwaith da gan Spencer ganol cae. Brobl yn iwthio fo. Dyma chi, Seintiau Gwchig i Grydd. Rhaid canmol Connor Roberts am ei berfformiad yn yr 20 munud cyntaf na Owain. Gwybod falle bod ni wedi berniadu fe ar un o'r ciciau cornel, ond mi oedd yna ddau arbediad nodedig. Mor bwysig. Mor bwysig. A dyna pam mae yna'n de. Diolch yn cael gymaint o waith i wneud na golwyr eraill yn y gyngrair yma yng Nghymru. Da'r noson fel yma. Williams at Brobl. Brobl yn cael ei gymryd o'r tu ôl, dim Grydd yn cael ei dyfarnu, dim trosedd, a Morrison yn glir. Leo Smith sydd ganddo fe. Mae'n croesi'n gynnar. Mae Roberts yn dod amdani. Roedd y croesiad yn lywyr i agos at Roberts, oedd mae Cyfer ar y postyn pella, neb ar y postyn agosa. Mae Cyfer at Miller. Miller ac yna Morrison, ond Connor Roberts oedd hi ar ei linell mor gyflym eto. Hwn dal i achosi problemau, dydy. Tro yma, dwi'n meddwl, da ni newid gamol y Seintiau, gweld y digwyddiad eto, bach o scramble, bach yn ffodus. Da ni wedi camol y Seintiau bod ni'n gweld nhw lot mwy fel y Seintiau da ni'n arfer i weld. Marriott yn uwch fyny'r cae. Os mae'n mynd yn uchel fyny'r cae, mae'n gadael hwn ar ben ei hun. Felly, mae rhaid cael y cydbwysedd yn iawn, pryd i ymosod a pryd i aros. Brad Young sydd yn derbyn pryd o dafod gan ein dyfarnwr. Mi'n credu bod yn ffodus bod yn y bant o hon. Mae o mor weithgar, dydy. Ond ti'n gwybod be, mae'n gwybod yn union be mae'n neud yn fanna. Mae o'n hwyr, ddim yn dacl weitha yn y byd na di, ond ie. Camgymeriad eto gan Falkirk. Donaldson ar draws. A'r Seintiau sy'n tyfu mewn hyder fan hyn, ac hynny oherwydd camgymeriadau Falkirk. Y floedd eironig gan gefnogwyr y tîm cartre, gan bod nhw'n cael Grydd o'r diwedd. Mewn i'r 5 munud ola, Spencer at Yates, Morrison o'i flanau. Seintiau nôl mewn siap. Eto, mae Cyfer y tro hwn, ond eto gyd camgymeriadau bach elfennol. Y ddau dîm yn sgorio 5 wythnos yn ôl, o dan amgylchiadau gwahanol Alw Athletic, yn cael ei curo 5 i ddim gan Falkirk. Anaml iawn, bydde Falkirk yn mynd ar ei hôl hi. A'r camgymeriad gan Yates, Brad Young, gwaith da gan Brad Young i ennill tafliad.
Nawr te, newyddion mawr i chi cyngrair cenhedloedd i UEFA, dethol yr enwau ym Mharis nos Iau 6 o'r gloch ar YouTube a Facebook sgorio. Trip i Kazakhstan, felly? Pwy hwyr. Yn amlwg, da ni wedi cael relegation yn do. Ar ôl bod i fyny efo'r dydd mawr. Mae Caifa ac Miller, ond ergyd wael gan Miller ar ei drod chwith reit ar draws y gol, dim trafferth i Connor Roberts. Miller yn siglo i ben, ond mi oedd yn y gyfle fanna. Camgymeriad tro hwn gan y Seintiau. Ie, ddim cweit yn siŵr os nad mae Gaifa roed y bel i Miller. Chydig bach yn rhy gynnar, yn lle denu am ddiffynwr allan. Oedd yr ongl wastad yn un cas a ddim yn un lle sa ti'n ffafrio fo i sgorio. Ond ie, jyst rhyw rybydd bach i'r Seintiau. Eisiau tacluso pethau. Dwi wedi gwneud y fath o gangymeriad sydd wedi arwain at y gol iddyn nhw os a bwynt Falkirk yn gwneud i gangymeriad. Wel, mae'r Seintiau wedi bod yn disgybledig iawn yn yr hanner cyntaf. Mae Falkirk yw'r tîm sydd wedi gwneud y rhan fwyaf o'r camgymeriadau ac un o'r rheini wedi arwain at y gol sy'n gwahanu'r tîmoedd. Yn y funud ola a ni, Pasg, allan at Mariet. Brobl yn cael ei orfodi am yn ôl yn y Seintiau'n cadw'r meddiant. Jordan Williams, heibio i lang, tynnu'r bêl nôl, Donaldson sydd yno i Falkirk i glirio, ond y Seintiau'n gorffen yr hanner yn gryf. Leo Smith angen cael ei ben lan, y bas yn sgwar. Rory Holden, mewn at Williams yn dal ac yn gryf, yn ffafrio i drod chwith, a Falkirk sy'n ennill y bêl. Spencer, tu hwnt i Henderson, ond Yates sydd yno. Mae'n y funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 3 chwarter awr. Bwysig nawr nad yw'r Seintiau'n ildio. Leo Smith yn y fan ar lle o flaen y 4 yn y cefn i gasglu'r bêl na. Mariet lle o'i flaen e. Bas tu fewn at Brad Young, cyffyriad da. Seintiau'n gorffen y ddawen. Di symud yn da iawn hwn. Cawr amser i sgorio. Redmond cyfle i ergydio a Young y sgoriwr. Un cyfle arall efallai. Yna gyfle fanna am ergyd am gol gan Holden. Mae yna drosedd a Leo Smith yn nid am y tro cynta. Y drosedd ar Macaifa. Ni wedi chwarae'r y funud dros y 3 chwarter awr. Oedd yn hwyr yn doedd. Heb gael Cardymel yn gynharach yn y gêm, eich bod o'n fwy ffodus efo hwnna. Chwiban ola, Chris Graham yn dod ar hanner i ben. Hanner sydd wedi gweld y Seintiau yn amsugno cymaint o ymosodiadau gan bobl fel Morrison, ond y gol gan Brad Young wedi 6 munud ar hugain. Y camgymeriad gan Falkirk, Connor Roberts yn cadw'r Seintiau yn y gêm. Ond ar yr hanner yn Stadiwm Cymunedol Falkirk, y fantais i'r Seintiau. Falkirk dim, y Seintiau Newydd 1. Dewch nôl ar ôl yr hysbysebion.
Hanner o ddau hanner yn yr Alban. Falkirk yn dechrau ar garlam. Ond y Seintiau Newydd sydd ar y blaen ar yr egwyl. A'r gŵr yma sy'n ei sgorio eto. Young yn taro a'r Seintiau ar y blaen. Ar yr egwyl, ar y ffordd i'r Rownd Gynderfynol Cwpan. Ond bydd Falkirk yn ceisio newid hynny yn yr ail hanner. Ond merch yn dda ar hyn o bryd. A'r Seintiau, wel, y record na heb golli, 32 o gemau. Mae'n wedi ennill 24 o gemau yn olynol. Yn gallu cyrraedd 5 ar 20 heno. Sgwni, yw'n deg gweud bod nhw wedi tyfu mewn i'r gêm na, Malcolm? Na, un cwestiwn. Pyn bach gorfod y barch, ond pan ti'n mynd oddi cartra, ti'n bod yn erbyn tîm, oedd nhw'n edrych mae'n panicio. Ac oedd nhw'n reit nervous, dwi'n wedi gweld nhw fel as dipyn. Ond, ti'n chwarae teg i Falkirk nath nhw, cymryd Manchester chwarae cartra, bach o dort oedd nhw, bach o sŵn a wyrgylch yna. Felly nath o fynd ar gêm i'r Seintiau, dyn nhw'n cael hynna i gael aml yn y marn i i'w bod faint o dda dyn nhw, ond yn sicr, unwaith oedd nhw drost y cyfnod yna, oedd nhw'n oce. A'r gol, y gŵr sydd wedi dal dy sylw di tymor yma, Young di taro to. Creu argraff mawr eto i fi, ti'n bod efo ffordd nath o ddechrau'r symudiad. Mae'r dacwm dechrau fan hyn, mae'n cael y bel i fewn, rwan ta. Oce, mae'n colli fan'na, ond edrych a beth mae'n neud. Mae'n dal i rhagweld beth sy'n digwydd. Dyma'n ei gifod ar ddim byd. Unwaith, mae'n cael y bel i mewn yma, mae'n colli'r bel ar y troi, sbio lle mae o, mae'n dal yn dilyn i fewn ar y peniad yna. A ia, mae pobl yn deud weithiau, ia, ti'n mynd ar yr amser iawn. Na, mae hynna'n sgil, mae hynna'n ddonia, mae hynna'n gredd, mae hynna'n naturiol. Dwi'n dall, mae Manus i fi bach mwy o gredd yn fanna yn y cwrs chwech, ond mae o'n datblygu i ddysgu bod hynna hefyd. Mae gynno fo'r darllan mawr gêm lle mae'r bel yn mynd i fod, ac mae o'n hollol leiddiannol. Mae gynno fo ryw elfen bach styfnig gynno fo, a mae gynno ryw agwedd i sgorio golia. Oedd yn weithgar iawn yn hanner cyntaf yna, oedd angen rwy'n i godi nhw ar ôl y dechrau yna, gan i weld y munudau agoriadol a Falkirk yn effeithiol, ond amlwg yn targedu Mariet o'r chwith na hefyd. Wel, oedd gwaith cartre nhw wedi wneud, ond ti'n edrych ar Morrison, rhwng Cael Morrison sy'n cymryd o ar. Oedd yn codi ofn, o'n i'n meddwl Andy Morrison oedd yno fo, codi ofn ar Andy Mariet gymaint yn y munudau cyntaf yma. Ond oedd o'n cael ei adael un yn erbyn un, a thought TJ dweud, fedrach chdi'n gadael o cael un erbyn un. O'r ochr dde yma, gath y croesiadau a problemau i gyd dod i fewn. Gath Connor Roberts am arbediad. Dwi'n gwybod nath Seintiau Newydd i cyrff ar y ffordd i cael hwnna allan o fanna rwan efo'r gwiriad oedd yna, ond dal i fod. To'r peniad, rwan, i bach o lwc yma na i ddeu gwir, nath i daro corff yn lle tor o braich, ond yn sicr, mae Falkirk wedi cael ei amseroedd, ond, ti'n bod, mae'n ddim wedi cyflawni, ond yr cyfle gyntaf, efo Connor Roberts, gyda fo'n mynd o'r 10 llechan lan mewn 22 o gemau i'r Gymru Cymru, am un byd. Mae wedi tyfu a tyfu dros y blynedd dwytha yma, Esbo Harrison wedi bod yn hyfforddi fo, a rwan ti'n gweld o'n gawr. Faint o gyflym ytho lawr i wedi cael ei law i hwnna. Reit yn y gornel oedd y bel na mynd, yn bod yn neud yr arbed. A wan mae Morrison i byd bach rwystredig, wan mae'n dod sy'n mewn i'r cae, gret i Seintiau Newydd, yn dangos faint mae Seintiau Newydd wedi rheoli'r 20 munud dwytha yna. Un gol geidwad dan bwysau yn gynnar, gol geidwad Falkirk falle dan bwysau am gyfnod. A'r ciciau cornel yma yn ddiddorol. Ni wedi gweld Mariet falle'n cael amser anodd yn amddiffyn, ond dyma be mae fe'n gallu wneud gyda'i droed chwith. Ia, golwr Joe Hogarth, un newid i'r tîm o wsos dwytha yn tîm Falkirk wsos yma. A mae'n amlwg bod y Seintiau Newydd wedi edrych ar jyst neud y pwysau dan i drwy no. Ia, mae'n llawer o dim a neud o. Ti'n gweld o'n yw'ch gyngraedd yn Lloegr i beth efo un chwaraewr o flaen y golwr. O'n un arfer neud o. Mae'n broblem. Mae'n broblem i'r golwr hefyd. Ti'n just cael cymryd, ti'n reid yr amheuaeth fan i benno. Be mae'n daf yma? Be mae'n mynd i neud nesaf? Ac rhyw wrthiad bach, ond nath o dda jyst efo'r pwysau, efo Mariet yn cymrannu'r beli na i fewn efo pwer jyst i neud y saff pwy ti ddim yn mynd i mewn. Mae amheuaeth yn beth mawr. Mae'n rhaid bod amheuaeth ym mhenne Falkirk ar ôl y dechrau gwych. Dyn nhw ddim wedi cymryd mantes hynny. A'r Seintiau'n tyfu mewn iddi, ond nhw falle yn hawlio cic o'r smotyn. Dwi'n credu oddi, ond eto dangos bod nhw'n tyfu o fewn hyder am hynny, gweld y digwyddiad yma. Ia, ti'n edrych ar cryfdar seicolegol, shift, momentum, os ti'n licio, lle mae'r gol wedi wneud i'r Seintiau Newydd. A eto, edrych ar di ar... Oce, so fi wedi bod yn cwyno. Ond rhaid chi edrych lle mae'r bel di mynd. Mae'r bel yn mynd lle mae'r golwr. Dydy ddim yn mynd. Pan nath o ddilyn i mewn yma'n hyn, edrych lle mae'r bel yn mynd. Dydy'r bel yn mynd dim yn y cyfeiriad, mae brobel yn mynd.
Mae o'n neud i bach o drama allan ohoni, ond gwych gan Young eto. Just yr dau gyffyrddiad sydyn, just dyr yr iaith y gol, y map, mae'n gwybod lle mae'r postiad, dyn nhw ddim yn symud a mynd ar y foli a neud y gol weithio. Byddai'n ddiddorol iawn clywed beth ar pobl lleol i feddwl am yr hyn maen nhw'n gweld o'r Seintiau Newydd. Chos dyn nhw'n gwybod, allan nhw'n gwylio gyfer nhw fideos, maen nhw'n eisiau un peth gyda y Seintiau yn Falkirk nes bod chi ar y cae na. Mae'n stori wahanol iawn. Unrhyw beth di syni chi i'r ffordd mae'r Seintiau wedi chwarae heno? Sioc o ffordd nath o ddechrau, ond ar ôl chwarter awr o gêm, maen nhw slo, ond rwan, ddiwedd y hanner, maen nhw'n rheoli hi. Rwan ti'n misio chwarter awr nesaf mor bwysig wrth gwrs, sa'n nhw'n mynd i jyst rheoli hwnna wan, neith nhw fynd ymlaen ac i roedd ddwy dair gol. Maen nhw'n gallu gwneud hynny weithiau i di. Chi'n gweld nhw'n tyfu mewn hyder yn amlwg tua diwedd yr hanner cyntaf yna, a chi'n gweld yr hyn symudiadau slic na yn dychwelyd. Os allan nhw gario ymlaen fel yna, mae Falkirk yn mynd i gael ail hanner anodd iawn. Wel, maen nhw yn, a ti'n edrych ar Redmond ac yn gael cael o Holden, a wedyn mae Leo Smith cael bach ar ôl rydd, ond mae'r trin nhw'n newid safle fe'i gilydd. Ond y beth pwysig iddyn nhw pan nhw'n chwarae'n gil. So chwarae'n gil, fedryd Falkirk yn chwarae'n peli trwyddyn nhw. So cadw'r bel i ffwrdd ar wrth Morrison lawr o dde, a fydd y Seintiau Newydd yn oce. Yn credu bod nhw wedi dysgu tipyn yn yr hanner cyntaf yna. Dyna sydd angen gan i weld, ond mae Young di taro to i'r Seintiau Newydd. Ail hanner i ddod pan ddawn ni nôl, wedi'r egwyl, pidwch mynd yn bell.
Croeso nôl ato ni, sgorio yn Falkirk heno, a mae'r Seintiau Newydd ar y blaen. Rownd Gynderfynol Cwpan Her yr Alban yw i, clybiau o Gymru a clybiau o Gogledd Iwerddon yn cael gwahoddiad. Rhaid ond bod chi wedi drysu llwyr yn meddwl beth yn y byd sy'n digwydd. Penwythnos nesaf, gêm ddarbi fach yn y de. Pen y bont yn erbyn y Bari. Dyna sydd i ddod. Beth sydd i ddod fan hyn yw'r Seintiau yn gallu cyrraedd rownd derfynol arall. A gwneud hynny, oddi cartre yn yr Alban. Byddai'n dipyn o gamp, maen nhw ar y blaen. Nôl ni at Owen Jones o Mike Davies. Ie, diolch Dylan. Wel, mae quadruple dal ymlaen te Owain wrth i'r Seintiau fod ar y blaen. Wedi codi cwpan Nathaniel MG wythnos yn ôl. Beth sydd angen i Falkirk gwneud i droi pethau rownd? Dim llawer yn wahanol i ddeud y gwir. Mae rhaid chdi, pan ti'n mynd sefyllfa ti ar ei hôl i, sylweddoli beth sy'n gweithio ar y cae, ac da ni wedi sôn gymaint yn yr hanner cyntaf ar y sgellwr ochr dde, o sy'n ar y bêl rwan. Dal i ffeindio fo, dyna fyswn i feddwl, reit, sut da ni'n cael hwn ar y bêl? Mae'n achosi problema, mae'n gwthio Marriott yn ôl. Felly, swn i'n newid dim byd yn dactegol yn sicr eto, swn i'n sbio tu ôl fel rheolwr ar y fainc eto. Just mal, oce, ti'n gwybod beth, da ni'n bell i ffwrdd, Conor Roberts ddim yn gwneud arbediadau da. Fydd y Seintiau jyst yn ceisio cymryd mantais, os gallen nhw gael yr ail gol, fydden nhw wrth i bod. Bêl hir yn dod o hyd i'r sgoriwr Brad Young sydd wedi rhoi trafferth i Lang a Donaldson trwy gydol y nos. Ond Nesbit sydd wedi dod yn fwy amlwg yn ail hanner, yr hanner cynta'r bêl yn cael ei daflu ymlaen yn gynnar i Miller. Ond Josh Daniels yn ennill tafliad. Ie, pan mae gen ti Josh Daniels a Danny Davies ochr yn ochr yn amddiffynol yn fanna, ti'n mynd i curo nhw efo cyflymder. Felly mae rhaid dod i fyny efo rhyw dric gwahanol. Ac ar hyn o bryd, dydy'r esgellwr chwith Miller, sgan nhw'n digon o dricau fynd heibio. Felly dwi'n mynd poeni'n ormodol am yr ochr yna o'r cae. Cymaint o gystadleuaethau yn ystod y tymor yma yn mynd yn syth i gicio'r smotyn. Os bydd Falkirk yn dod yn gyfartal ac os wedi 90 munud fe fyddwn ni yn gyfartal, fe fydd yna amser ychwanegol. Ti'n trio'n upsetio fi? Na, jyst atgoffa. Mor gynnar. Tawyr, falle fydd eisiau ddyn nhw'n coffi ar ddiwedd y 90 munud. Ond dyma Nesbit, tu fiwn at Spencer, mewn â hi, mae chwaraewr yn mynd i'r llaw. Tom Lang ydy'r amddiffynwr, mae'n rhwystredig iawn, dim cic o'r smotyn, mae e'n gofyn pam, mae'n ydyn ni Cris meddai fe. Swn i fel fod y dyn yma, mae yna rhwystredigaeth oherwydd i gangymeriad o nath arwain at gol y Seintiau Newydd. Gwni weld ti'n gael postyn pella, mae yna dynnu Cris, mae Marriott chydig bach yn rhy agos ato fo. Ceisio bod yn gorfforol, ia, unwaith ti'n tynnu'r Cris na, ti'n chwarae gêm berig, felly tro nesa, os fyswn i'n Lang, swn i'n mynd syth ar Marriott a gobeithio bod y dyfarnwr yn sbio tro nesa. Dyma'r trydydd tro i'r Seintiau ymddangos yn y rownd gynderfynol y gystadleuaeth hon. Colli y ddwy arall a yna drosedd gan Brad Young pen pella. So yn chwilio am y fuddugoliaeth i fynd drwodd i'r rownd derfynol Cwpan Her yr Alban am y tro cynta i efelychu campau Cei Connah. I'r bêl gan Spencer eto, ti'n gweld yn y postyn pella, Marriott. Ydy o'n ddigon i dynnu fel lawr, dwi'n meddwl, mae Lang yn meddwl, reit, mae hwn yn gafel yn rhys i dwi'n mynd i daflu'n hun ar y dde ar y fama, gobeithio. Ond fel dwi'n newid sôn, be mae'n anolygu, di tro nesaf mae'n cic rydd neu cic gornel, swn i'n disgwyl gweld Lang yn mynd at Marriott ar ôl cael gair bach efo'r dyfarnwr. Jyst gwylio allan am y tynnu Cris yma. Siŵr bydde enw Andy Morrison wedi codi yn y drafodaeth yn y stafell newydd y Seintiau Newydd Owain, chwaraewr perygla Falkirk yn yr hanner cynta. Ciciwch o, felly dyna fysa'r negas. Dim bod fi'n deud bod hynna'n iawn, demeg. Siarad fel chwaraewr canol car yn hytrach na cymwysodwyr. Dyma Spencer. Yn ei ben i fyny, lledu di allan at Yates yn ennill tafliad i Falkirk. Falkirk ar frig yr adran gynta yn ddi-giro.
Wedi ennill 17 o'r 22 o gemau. Wedi colli ond yn y cwpan. O'n arhediad o 6 gem ar hugain. Y Seintiau yn edrych i ymestyn i rhediad digiro nhw. Daniels yn clirio i fyny at Brad Young. Spencer yn derbyn y bêl yng nghanol ca. Cael ei gau lawr gan Williams, ond mae'n cael ei basi mewn a Morrison sy'n rhyddhau Yates. Yates yn ffigio, heibio i brobl mewn, mae'n dod ac mae'n mynd i syrthio i Nesbitt. Nesbitt i gefn at gôl. Mae'n cael ei sgubo mewn at y postyn bella. A mae McIver mewn cic i'r postyn, ond i beniad dros y bar. Ia, fydd o'n siomedig, fel dyn sydd wedi sgorio goliau tymor yma'n barod. Sy'n jyst yn gweld y croesiad, yn hongian yn yr awyr, mae hwnna'n gyfle a hanner. Bron fod o jyst yn cam amseru'r naid. Mae fyny chydig bach yn rhy gynnar. A doedd ddim angen gwneud gymaint a mae wedi drio neu yma. Dwi'n siŵr os mae'n trio lwpio'r peniad dros ben Connor Roberts. Jyst cael cysylltiad da, taro'r targed. Ac am gyflad hwnna i Falkirk. Mae nhw wedi dechrau'n dda, mae Spencer yn ganol cae. Diolch yn chwarae'r canol cae sydd yn mynd i redeg i fyny'r cwrt cosbyn o'r modol. Ond hwn ydy'r dyn ar y bêl rwan. Jyst ticio drosodd. Wastad yn edrych am y bas ymlaen a mae'n cael chydig bach gormod o ddylanwad ar hyn o bryd. Gwaith da fanna yng nghanol ca gan Leo Smith. Wedi darogan bod y bas yn mynd a rhyngipio a tacl bwysig i ennill meddiant yn ôl dros y pencampwyr. Daniels, lle o'i flanau, mae yna gyfle i fwydo Jordan Williams. Williams yn croesi'n gynnar at y postyn pella, a mae Yates yn cael ei orfodi i glirio, ond yn syth at Brobl. Brobl wedi gwneud yn dda i gadw'r meddiant. A'r capten Marriott yn dod o hyd i Leo Smith. Danny Davies, mae'n y gyfle am ergyd, ond mae'n un siomedig o bellter gan Danny Davies. Ia, Leo Smith nath y gwaith da fanna. Nhw'n ni'n sôn gormod am yr ergyd. Tops off yma, mae sbiwch. Di'n oer na da. Na fo, mae'n enjoy hun yn iawn, dim problem. Ond Leo Smith ganol cae na, oherwydd, dwi'n meddwl mae'n un natur o. Cofio, cyfnod llwyddiannus gath o'n Ewrop yn sgorio goliau yn gwneud hediad a hwyr i cwrs cosbi. Mae o'n gorau chwarae gêm wahanol, mae o'n gorau bod yn ddisgwyliedig. Fod i'r dyn ganol cae, wastad tu ôl y bêl, wastad yn gymorth, wastad yn opsiwn. Wedi cael gêm dda hyd yn hyn. Redmond dod ar lawr. Mi oedd Chris Graham wedi aros a i weld oedd mantais i gael. Dim mantais felly y grydd yn mynd o blaid y Seintiau Newydd. John Routledge, ni fel arfer yn gweld cymaint ohono fe yng nghanol ca dros y Seintiau Newydd. Mae'n debyg bod e wedi mynd ar fenthyg i Marine, lle mae'n amlwg bod e ddim yng nghynlluniau Craig Harrison yn weddill y tymor. Ond dyma'r Seintiau yn dod lawr yr asgell dde, a maen nhw wedi ennill tafliad. Brad Young yng nghanol popeth eto. Ddim y bas weitha gan Leo Smith yma na. Dwi'n gwybod bod o'n edrych fatha, diolch yn gwybod lle mae'n cicio'r bêl. Mae'n gwybod yn union be mae'n neud. Mae'n bod pwysau ar y bas yn dda, a mae'n dal yn aros ar y cae, a bod nhw'r redwyr yn rhoi'r amddiffyn o dan bwysau. Dyna pan mae'r Seintiau'n parhau ar y droed flaen yma. Daniels i'r llawr, Nesbitt yn parhau i fynd y bêl ymlaen at McIver. Danny Davies yn chwilio am grydd. Ond tafliad fydd e i Falkirk lawr yr asgell chwith yma. Ie, Falkirk ellan gobeithio cymryd y dafliad yna'n hir, ond y gwir ydy sam stand y fanna. Oedd y bêl di diflannu, swn i ddweud, bron ar y lôn tuag at Glasgow. Fe wnaethon nhw giro Dundee United, Queen's Park ac Ayr United ar y ffordd i'r Rownd Gynderfynol, a dyma nhw'n dod McIver! A'r ergyd yn taro pasg a fe fydd hi'n gic gornel gynta'r ail hanner i'r gwir o'r Alban.
chwilio am dalcen Mae Ross Mae 13 o goliau ym mhob cystadleuaeth. Miller, y sodliad, Miller, heibio i wrthwynebydd, reit ar draws y gôl! A mi oedd yna gyfle ar y postyn pella. Ond heibio'r postyn gan Lang. Miller, gic cryf, gic gornel, a wedyn mae'n parhau fy rediad. Hon yn rhywbeth maen nhw wedi weithio arno yn sicr. Hwn di'r peth cyntaf da mae wedi wneud yn y gêm Miller. Maen nhw wedi gadw fo mor ddistaw. Croesiad Connor Roberts, just yn cael digon. A Bale yn mynd at Lang, chydig bach yn rhy sydyn, doedd mae'n gallu rheoli'r peniad. Bradian dal y Bale i fyny. Holden, Rory Holden. Dacrogathol gan Tom Lang. Un sydd wedi symud yma o Wraith Rovers, un sydd wedi codi Cwpan Her. Tra da gan Holden, wedi parhau a'i rediad, ond Leon McCann yn clirio. At Redmond, ymosodiad arall yn datblygu fan hyn i'r Seintiau, ond y Bale yn casgu drwodd. Owain, beth wyt ti'n meddwl bydde ymateb yr Albanwyr petai y Seintiau mynd drwodd i'r Rownd Gynderfynol? Ti'n meddwl bydde'r Cymru a'r timoedd o Gogledd Iwerddon yn cael gwahoddiad blwyddyn nesaf? Os mae fi fysa'r bos, swn i dweud, na, da chi'n cael dod eto. Dod draw i gystadlu yn cystadleuaeth ni ac i ennill chi. Felly bod nhw'n teimlo bod gan nhw gymaint o gryfder neu bod nhw'n rhy gri i glybiau o Gymru ac Iwerddon. Oedden ni i glwb fel y Seintiau Newydd. A da ni'n gweld hon, o honna, ni'n cas honna gan Mae yn wyneb Danny Davies. Da ni'n gweld cardiau am llai na hynna'n sicr. Wel, mae Ross Mae yn ffodus i bod e wedi diamau siglo i ben, ond os nad ych chi wedi gweld efallai Penelyn Michael Wilde neithiwr i Cei Connah yn erbyn Caernarfon, oedd rhywbeth bach yn debyg yn y ddau fanna. Y swinging arm, fel maen nhw'n gweud, ond oedd e'n Penelyn go iawn. Ie, o'na rhyw symudiad bach annaturiol, doedd. Oedd hi fraich o fyny, a wedyn symudiad teg at Danny Davies. Ie, honna ni'n gas o'na. Mae wedi cicio'r postym, mae wedi rhoi Penelyn yng ngwyneb Danny Davies. So mae'n gallu gwneud y fath efo'r Bale, de. Wedi penio dros y trawst. Ond mae wedi sgorio i siar o goliau, 13 o goliau ym mhob cystadleuaeth. Mae wedi ennill Cwpan Her yr Alban hefyd, gyda Ross County yn erbyn Cei Connah. Sori, Mike, os ti'n asesu dechrau'r ail hanner, bron i chwarter awr di mynd i'r Seintiau Newydd, perffaith. Ti ar y blaen, mi'n sôn am dechrau'r hanner cyntaf, pa mor bwysig oedd y chwarter awr cyntaf na peidio ildio. Unio'r fath ail hanner, a wwan fydd hwn yn dechrau rhedeg allan. Dim rhedeg allan o syniadau, gen fo gymaint o brofiad, ond ti'n gweld i staff o tu ôl iddo fan yn sbio ar y sgrin, wwan bydden nhw'n dechrau meddwl am newid system neu edrych ar yr eilyddion. Brobl. Seintiau, mae lower mwy o feddiant yn 20 munud cyntaf yr ail hanner na beth welon nhw ar gychwyn y gêm. Yndi, mae'n edrych yn gêm llawer fwy teg, llawer fwy cyfartal os lici di. Dau dîm tebyg yn ei ffordd o chwarae. Dyna da ni weld yn yr ail hanner yma. Daniels yn chwilio yma bas at Brad Young, mor barod i rediadau Brad Young gyda Declan McManus ar y fainc. Mae yna opsiynau gan y Seintiau Newydd fel sydd gan Falkirk, yn sylwi bod Stephen McGinn gyda nhw ar y fainc, chwaraewr mwyaf profiadol y clwb. 35 mlwydd oed, mae'n frawd i John McGinn o Aston Villa.
erbyn y ddau pan fydden nhw'n St Mirren. Oedd y brawd mawr os licio di yn fod y talent ar y pryd. John McGinn yn ifanc. A just dechrau ar ei yrfa, ond ie, chwaraewr canol cae, taclus iawn dros ben, gwyn i weld os fydd o'n dod ar y cae. Be dwi'n licio ran y Seintiau ydy'r opsiynau sydd ganddyn nhw. Dwi'n sôn am McManus yma na, Sislevich, os mae o'n dod ar y cae, os ti ar y blaen neu ar ei holi yn lle brobl, mae o just yn gwbl, mae o'n chwaraewr gwbl wahanol. Felly os rhywbeth, swn i dal yn disgwyl bod y Seintiau ar y blaen gweld Sislevich yn dod ar y cae a chosi problemau fe gyflymder. Dath ymlaen wythnos yn ôl yn dyfe, yn gwybod oedd y stori bach yn wahanol fan nawr wrthyn nhw ddominyddu'r rownd derfynol yn sgorio 2 gôl o'r fainc Adrian Chislevich. Ond dyma Falkirk yn ymosod lawr y chwith at Miller. Sgwara Morrison, mae Morrison wedi dod oddi ar yr asgell unwaith eto, llawer mwy amlwg yng nghanol y ca. Callum Morrison, o bell o! Ychydig heibio'r postyn gan Callum Morrison. Mae'n agos. Dwi'n tueddu feddwl weithiau pan mae rhywun yn cymryd ergyd o 5-30 cat. Ti'n meddwl, oce, da ni wedi gwneud yn job yn amddiffynol. Maen nhw wedi rhedeg allan o syniadau. Ond traodd honna yn yr awyr, o'n i fel, na, dwi'n anghywir yn fama. O'n i jyst yn disgwyl i weld y rhwyd yn symud a honna reit yn gornel uchaf. Dwi'n just yn meddwl, oedd Conor Roberts yn tynnu ddwylo nôl, eich bod o'n gwybod yn union lle oedd y gol, lle oedd y bêl yn mynd, a bod o'n cyffyrddus nad oedd hi'n taro'r targed, ond o'n i ddim. O fe yw'r prif sgoriwr yma yn Falkirk, 14 y goliau mhob cystadleuaeth. Rhyngddyn nhw, mae Cyfer a Morrison wedi sgorio 7 gôl ar 20. Ond dyma'r Seintiau i Williams. Gyna Holden, oedd Gris yn cael ei dynnu fan'na. A gwaith da gan Morrison unwaith eto, fe yw'r seren i'r tîm cartre. Mae Yates tu hwnt iddo fe, mae wedi mynd ar draws caf, welwch chi 4 o chwaraewyr y Seintiau mewn rhes fan'na. Tu ôl y bêl. Ie, mae di penderfynu, dwi'n mynd aros ar yr asgell rwan, mae rhaid i fi grwydro. Diolch di bod yn yr ail hanner tan y munud a dwytha yma. Felly mae o just yn ceisio gwneud yn siŵr fod o dal yn y gêm, fod amddiffyn y Seintiau dal yn poeni amdano fo. Dyma fo'n mynd eto, just rhwng yr amddiffyn a ganol cae. Seintiau nôl yn ei siap, yn ei strwythyr, pob un tu ôl y bêl, ond Brad Young. Spencer, ddim cweit mor amlwg nawr a beth oedd yn y 10 munud cynta'r ail hanner. Dyma Morrison yn croesi, Roberts yn dod ac yn hyderus yn ei dal hi ac yn cymryd y bygythiad allan o ymosod Falkirk. Cefnogwyr y tîm cartre yn ceisio codi cri tu ôl y gôl. Redmond. Pas dda o flan Marriott. Marriott allan at Brobl. Mewn â hi tuag at Young. Oedd hi'n groesiad bach David yn y coridor ansicrwydd, ond dath Hogarth mas amdani a Nicky Hogarth yn dwyn y bêl o dan drwyn Brad Young. Dim cam sefyll yn lliban hwy. Mae'r reol na'n cael fi o waith pob tro. Danny Davies yn gwybod oedd i freichio fo yn yr awr i dweud, come on, mae mor amlwg bod yna gam sefyll yn fama. Ie, un peth bach difyr, eich y Seintiau, maen nhw mor bell i ffwrdd yn y gyngrair. So nhw'n gallu stopio chwarae rwan ac Cei Connah yn pwyntio nhw dal yn ddigon, mae'n siŵr. Ac bod Falkirk mae'n sefyllfa gyfforddus yn y gyngrair, 11 pwynt ar y blaen, wedi chwarae un gêm yn fwy. So ni'n tybio y dyrchafiad dal i fod ydy'r uchelgais mwyaf ni tymor nhw. Lle i'r Seintiau, mae'r gyngrair dyn. Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n mynd i ennill honna. Felly o bosib, dim bod y gêm bwysicach i'r Seintiau. Felly bod yna just rhywbeth ychwanegol bod nhw eisiau llwyddo'n hon. Chwarae gwych gan Daniels, mlaen at Holden yn croesi ond yn rhy agos at Hogarth, ond oedd hi'n symudiad bach slick gan y Seintiau lawr y dde. Eto Nesbit yn chwilio am y rediadau, ond neb yno yn gwisgo Crys Falkirk.
Danny Davies yn gallu tecluso nôl at Connor Roberts sydd wedi cael, wel, ail hanner digon tawel. Ni'n gwybod beth chdi'n mynd i ddweud, Mike, o'n i bron a deud, paid a temtio ffawd. Ond na, ti yn iawn. Oedd i hanner cyntaf o'n eitha prysur, arbediadau hynod bwysig. Ail hanner, ni'n weld o tu ôl i'r amddiffyn rwan, mae'n yn fwy tebyg i be mae'n wedi arfer. Young mae dacl mewn arno fe gan Lang. Mae nôl ar ei drad Young, wedyn mae lawr. Mae mor barod i'r rediadau, cymaint o egni gan hwn. Cadarn a corfforol, dyna'r ansoddeiriau ddefnyddiwyd i ddisgrifio amddiffyn Falkirk. Nhw'n llygad i lle. A Lang. A Donaldson di ennill y gystadleuaeth yma cwpl o weithiau efo clybiau gwahanol Dundee United ag Inverness. Mae'r ddau mwynhau y frwydr os lici di efo Young. Nesbitt sy'n barod i'r rediadau. Mae'r Bale yn tasgu. Oddi ar Josh Daniels, fe bydd hi'n gornel i'r tîm cartre. 65 o funud ydi chwarae y gol. Brad Young wedi 6 munud ar 20. Dal i wahanu'r tîmoedd. Cole Donaldson, capten y tîm cartre. Mae Liam Henderson, digon o daldra ganddo fe, 4 cawr gan Falkirk. Miller, mewn mae'n dod. Josh Pask sy'n clirio. Ac yn gyffwrddus hefyd, ond McCann eisiau codi'r bil dros ben amddiffyn y Seintiau. O, gwych. Yn nghanol ca. Connor Roberts yn ymddiheirio fanna am glirio'n syth dros yr yslis. Ddim yn gic orau, Mike, o gwbl, ond ti'n gwybod beth, so well gen i weld hynna na gweld Connor Roberts yn ceisio gamblo a cymryd risg hollol ddi-angen mewn gêm mor bwysig. Felly weithiau mae rhaid chdi gymryd y cyfrifoldeb fel chwaraewr ar y cae. Ydyn ni eisiau chwarae allan o'r cefn? Oes. Ydy'r opsiwn well just tro yma i gicio hi yn bell i ffwrdd ac oddi ar y cae. Ie, yr opsiwn gywir yma. Oedd y ddau ohonyn ni lawr yn Bournemouth yn gweld Abertawe yn chwarae. A o'n nhw'n ceisio chwarae'r pêl-drod na o'r cefn, ond y camgymeriadau yn cael eu cosbi bron bob tro gan dîm Bournemouth. Ond gwaith da fyna gan Brobl. Hyfryd, heibio i ddau amddiffynwr. Mi oedd yna drosedd arno fe. A fydd na gerdyn, dwi'n meddwl. Ydy, mae mas yn barod gan Chris Graham. Henderson, dwi'n meddwl oedd yde. Yn chwaraewr ganol cae, yn gweithio i ffordd ar draws. Yn gwybod fo Brobl. Yn chwaraewr peryglus. Unwaith mae Brobl yn ffigio i fynd ar un droed a wedyn jyst yn newid cyfeiriad. Gweithio'n galed y fama. Ar ei dweud chwith, ie. Lindsay yn trio ar y glas i gymryd allan a fo sydd wedi dod allan wedi brifo. Chwarae nodweddiadol gan Ryan Brobl. Sgiliau mor dda gyda'r ber wrth i drad, yn dweud mor glyfar. Wel, 3/4 y gêm wedi chwarae owain a'r Seintiau'n parhau ar y blaen. Dyma'r bas uniongyrchol. O, camgymeriad fanna gan Daniels. Spencer ymlaen, mae Cyfer ar rediad. O, nath gael ei gymryd allan fanna gan Jordan Williams. Wel, beth mae Mr Graham wedi gweld fan hyn. Cic rydd y fe i'r Seintiau. Mae Nesbitt yn trafod y penderfyniad. Ie, dwi'n meddwl maen nhw'n gofyn y cwestiwn o'n afadliad ar MacGyver a wedyn nath yna arwain at MacGyver yn gwneud y symudiad. Ti jyst yn gweld y fama, mae Williams dos a fawr o drosedd, ond mae chydig bach yn lwcus. Mae yn newid i gyfeiriad o, ceisio rhoi rhyw bloc bach. Dyna sydd yn arwain at hwn yn syrthio. Mae rhai fi gyfaddau wedi gweld yr ail chwarae yna. Dwi'n meddwl bod y Seintiau yn ffodus i bod nhw wedi dianc fanna, achos oedd Williams yn gwybod yn iawn beth oedd e'n gwneud. Cytuno'n cywir, Mike. Cytuno'n cywir. Young, dim trosedd, ond Leo Smith eto yng nghanol ca yn adennill y meddiant.
Wel, y gic fawr, stori Evan Williams a PêL-DROED y Mae Cwpan Her sydd ar eich cyfer chi nos Iau am 10 ar S4C. Morrison. Tu fiwn at Nesbit. Nawr te, beth fydd y penderfyniad cic gornel oddi ar Danny Davies a Morrison eto yn ei chanol I lawr y dde. Ti'n gwybod pa mae un chwaraewr yn sefyll allan a fod i'r chwaraewr gorau. Mae Nesbit gwrdd sefyllio yn fanna. Tro a trio gwneud rhywbeth ddigwydd dy hun yn lle bwydo Morrison efo bas ber yw lathan oedd y bas dwi'n meddwl, ond mae hynna'n profi pwysigrwydd Morrison. Dyma ni'r boes mawr, Lang, Donaldson yn crwydro'i cwrt unwaith eto. Mewn mae'n dod Henderson! A Bale yn cael ei chlirio. A mae yna ddringo dwi'n meddwl, dyna oedd y drosedd. Henderson yn ennill y Bale, fe yw'r tala ar y ca. Oedd yn hongian a defnyddio'r amddiffynwr I hongian dwi'n meddwl yn doedd. I'w freichia ar ei ysgwydd efo. A Brad Young a'r peniad hefyd, gwaith amddiffynol effeithiol gan y blaenwr ifanc. Yn hofio weithiau, Owain, 1 ar 20 yw e. Mae wir wedi dangos I werth. Seintiau'n gosod y Bale tu ôl yr amddiffyn, mae Can yn ymateb. A Miller yn ennill yr ail Bale, a mae'n ras rhwng Miller a Daniels, a mae Daniels yn ennill y ras, ond fydd hi'n dafliad I Falkirk. Mae yna 20 munud yn weddill. Mae yna symudiadau ar y fainc i'r ddau dîm. Felly'r Seintiau fydd yn eilyddio gynta. Dyma mae Can y cefnwr at Spencer. Ti'n gwybod, o'n I sôn peidio ildio yn gynnar yn yr hanner. Mae'r Seintiau wedi ildio mewn gema mawr yn y gystadleuaeth yma ag yn Ewrop bron yn yr eiliadau ola hefyd. Felly, os mae'n parhau un gol ar y blaen, so ti'n gobeithio bod nhw'n defnyddio y profiad yna. Reit, da ni wedi bod mewn sefyllfa fel mor blaen, da ni ddim yn mynd I adael iddo ddigwydd eto. Ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod nhw'n rheoli'r gêm ar eu terma nhw. Maen nhw'n gwneud yn hollol iawn, ond mae rhaid disgwyl mwy o bwysau fel mae'r munudau'n mynd heibio rwan. Redmond yn ceisio hollti'r amddiffyn fanna, ond y Bale yn cael ei ryngipio gan Yates, a fe sy ar y Bale eto. Yates. Morrison. Ond ar draws mae Pasg yn dod. Ildio'r tafliad, wneith hwnna'r tro yn iawn a ryw 19 munud yn weddill. Lang. At McCann. McCann yn ei sgibo I mewn. Dim perygl I Connor Roberts a Marriott y captain yn gwneud I waith. Henderson dwi'n meddwl oedd o eto, chwaraewr ganol cae. Ac am yr awr gyntaf, Henderson, os dwi wedi cael y chwaraewr cywir, oedd o jyst yn angori. Doedd o'n symud rhyw lawer, oedd wrth ochr Spencer, ond mae hwn yn dechrau rhyddhau I hun yn fwy a fwy o ganol cae. Mae o'n dechrau gwneud yr hediadau pwrpasol na I fewn i'r cwrt. Ac yn amlwg oherwydd I faint o, mae o'n mynd I fod yn fygythiad yn yr awyr. Mae McIver yn gadael y ca. Ryan Shanley yw'r rhif 19 a fe'n dod i'r ca wedi ymuno o dinas Cymunedol. Mae Ben Clark yn paratoi, mae Henderson bant a mae Adjimang ymlaen. Adjimang fydd yn gwisgo 11. Felly Alfredo Adjiman. Ac o ran y Seintiau, fe welwn ni Ben Clark ac Adrian Chislovich yn dod ymlaen. A Rory Holden a Ryan Brobl fydd yn gadael. Ia, Brobl di gweithio'n galed chwarae teg. Eich am fwy amddiffynol yn ei waith heno na beth da ni di arfer weld. A wastad wrth y modd, am opsiwn ydi hwn yn dod o dde ar y fainc efo'i gyflymder. Da ni'n disgwyl rwan gweld Falkirk yn gweld mwy o'r Bale, felly bydd o'n opsiwn dda. Holden di bod yn weithgar. Mae'n deud lot bod hwn yn cadw I le yn y tîm o flaen Ben Clark. Ac hefyd o flaen Dan Williams, chwaraewyr da, chwaraewyr taclus.
Yn profi faint mae Craig Harrison yn feddwl amdano. Felly Adjiman a Shanley ymlaen i Falkirk, a Ben Clark ac Adrian Chislevich ymlaen i'r Seintiau Newydd, gyda chydig dros cwarter awr yn weddill. A fe fydd Chislevich yn ychwanegu cyflymdra yn sicr lawr yr esgyll, a Clark i angori. Ti'n be, mi fydd yna gyfle i'r Seintiau, dwi'n meddwl yn rhywle. Ti'n cyrraedd amser rwan mewn gêm, Falkirk di arfer ennill gema. Chwarter awr yn weddill, fydden nhw'n gofyn i'r dyfarnwr faint yn weddill, chwarter awr. Reit, bydd yna chydig bach o banig yn dechrau setio fewn i'w gêm nhw rwan. Fydden nhw'n dechrau taflu mwy o ddynion ymlaen. Mae hynna yn mynd i adael bylcha. Ond bod y boys yn y cefn yn aros yn gadarn, dyna pryd fydd Chislevich yn dod yn fyw ac yn dod yn opsiwn sydd yn anodd i stopio ar ei ddydd. Wel, maen nhw'n gwneud popeth yn iawn yn yr ail hanner yma. Maen nhw wedi delio gyda popeth mae Falkirk wedi taflu atyn nhw. A'r dyn dyn nhw weld reit yng nghanol hynna. Pasg di chwarae'n dda, Danny Davies. Diolch yn chwysu bron. Mae bron, mae di chwarae 75 munud. Diolch yn chwysu. Mae'r gêm bron rhy hawdd iddo fo. Dyna pa mor dda mae o di bod eno. Dyma cyffyrddiad cyntaf Chislevich, a mae heibio i ddyn Yates. Mae hwn yn gallu cario'r bêl, yn dweud. Mae'n gallu curo dyn, mae'n gallu creu cyfleoedd i eraill. Mae wedi rhoi gwasanaeth arbennig i'r Seintiau Newydd ers ymuno degawd gyda'r clwmp erbyn hyn, Adrian Chislevich. Ie, dipyn o chwaraewr. Ac yn amlwg yn gorau setlo am rôl bach yn wahanol i'r arfer ar, wel, rhan fwyaf o yw'r efo'r Seintiau. Mae wastad wedi bod yn opsiwn dda os mae wedi bod ar y fainc, ond dyna di rôl o dyddiau yma. O, Spencer mewn trafferth, a mi oedd mae'r gigrydd wedi mynd o blaid Falkirk. Drosedd gan Ben Clark. Dyna fydd Clark yn neud, eich yn fwy. Mae Spencer di meddwl, oce, dwi'n cael diffyn o'r bêl a'r hanner, dwi'n cael digon amser. Fydd Clark yn ei wyna bo chydig bach mwy na Holden. Dyma Morrison at Adjimang. Mae'n gawr o ddyn Adjimang. Y bêl yn tasgu allan at Morrison. Ydy ddim yn ei fod yn groesiad cynnar, na di. Y bas at Spencer ac yn allan at Yates. Chislevich yn llithro mewn, y bêl dal gan Falkirk ar ei holi o gol i ddim. Llain y chwarter awr yn weddill. Yates yn croesi'n ddwfwn. A Connor Roberts yn sefyll ar ei linell yn hapus i'r amddiffynwyr i gymryd cyfrifoldeb, ond fe fydd hi'n cic gornel. Ie, jyst amddiffyn ar y postyn pecha. Yn amlwg, ti'n sbio ar Josh Daniels yma, da ni'n mynd i gymryd mantais o hwn ar y postyn pecha yna. Ydda ni'n gallu taflu croesiadau tuag ato fo. Diolch yn mwyaf. Ond nath o'n dda yma yna. Oedd yn gwybod cweit beth tu ôl iddo fo, felly delio efo'r bêl. Bêl yn hongian yn yr awyr, a peniad yn syth at Connor Roberts. Mae'n syrthio ar y bêl yn bwyta mewn i'r amser sydd yn weddill. Ie, lang oedd o, unwaith eto ynde. Hwn ydy'r dyn sydd allan fwy bygyddiol. Mae Donaldson, yr amddiffynwr canol arall, yn fwy na fo. Mae'r chwaraewr canol cae Henderson yn fwy na fo, ond ti just yn teimlo mae lang ydy'r dyn sydd chydig bach fwy bygyddiol. Bach fwy o fagned at y bêl pan mae'r croesiadau yn dod i fewn. Smith. Rwy'n i drag Young. Chislevich yn gwybod gweu hunan rhwng yr amddiffynwyr. Nesbitt. Rwy'n i drad Shanley. Shanley wedi parhau a'i rediad. Y gŵr newydd Ryan Shanley. Ymlaen fel eilydd wythnos yn ôl a sgorio yn erbyn Alw Athletic yn y fuddugoliaeth o 5-0. Mae yn fygythiad. Wedi tynnu McIver oddi ar y ca. McCann mewn i Adjimang. Tackle dda gan Josh Daniels ar Adjimang. Gwaith da iawn gan y dyn yma. A sgellwr ydy o'n naturiol yn de. Wel,
Dyna sydd chwaraewr oedd o pan fath o ymuno fo'r Seintiau i ddechrau, ond mae wedi cael rôl newydd, wahanol, cefnwr de, dim problem o gwbl. Dal yn medru ymosod, ond heno mae wedi gorau gwarchod lot mwy na mae wedi arfer a wedi gwneud i rôl. Yn dda iawn chwarae teg. Camgymeriad gan Donaldson am y Brad Young. Mae oedd yna wthiad ar Young. Na, mydd dyfarnwr ni. Young yn methu credu'r peth, ond y camgymeriad yn wreiddiol gan y capten, Col Donaldson. Y bêl yn uchel yn yr awyr, ond oedd cyflymdra Young wedi mynd ag tu hwnt i'r ddau amddiffynwr. Dwi'n sôn am panics yn ei gêm nhw, os mae'r gêm yn parhau a maen nhw ar ei holio, na panics yn fanna. Oedd y ddau ohonyn nhw'n rhedeg yn ôl, Donaldson a Yates, dwi'n meddwl. Mae'n rhyw gwrthrydiad bach, dim digon o ddod yn lawr chwaith. Bêl hir, chwilio am Adjimang, Danny Davies ar draws. Daniels yn o'i gynorthwyo, o mor grif a sgiliau hyfryd hefyd gan Adjimang. Ond Leo Smith yn cadw i ben ac yn bwydo Redmond. I mewn i'r 10 munud ola. Mlaen at Young yn ceisio dangos i gyflymdra yn coesau hir Col Donaldson. Yn sicrhau bod y meddiant yn aros gan Falkirk. Y Seintiau yn edrych i greu hanes i gyrraedd Rownd Gynderfynol Cwpan Her yr Alban am y tro cyntaf. McCann mewn yn isel. Bydde ti'n dod ymlaen am McManus nawr? Adjimang i'r llawr. Chwaraewch ymlaen, bydde y dyfarnwr. Seintiau yn ildio taflu. Bydde ti'n dod ymlaen am McManus? Ti'n beth, McManus ddim yn opsiwn gwael o gwbl. Mae Young wedi cael gêm dda. Ddim wedi gweld lot o'r bêl. Wedi bod mor weithgar. Byth yn cwyno. Dim ots os sa neb tu ôl iddo fo'n rhoi help. Fydd o dal i gair amddiffynwyr lawr, ond siw bod hynna di ddeud ar ei goesa fo. Ac swn i'n syni dim a dyn ni'n gweld. McManus ydy o, dwi'n meddwl, efo Craig Harrison yn paratoi ddod ymlaen. Gwahaniaeth falle yw bydde McManus yn gallu dal y bêl i fyny yn fwy na beth mae Brad Young yn gallu gwneud. Yr hyn mae Adjimang wedi gwneud. Ond dyma Nesbit mewn at Adjimang. Blaen troed pwysig mewn gan Danny Davies. Blinder yn dod mewn i bethau. A'r bêl yn cael ei hennill yn ôl. McCann at y postyn pella. Peniad da allan gan y Seintiau a Chislevich yn ennill tafliad. Wedi trafod y newid yma, Owain, cytuno? Ie, cytuno'n llwyr, a da ni'n gweld mae'n chydig bach yn gloff, di gweithio mor galad, a fo ar hyn o bryd ydy'r dyn sydd wedi ennill y gêm. Just y gred naturiol na fydd o di sgorio goliau anoddach o bellach i ffwrdd o'r gol bydd. Ond diolch moch gen o fo lle mae o ar y cae pa mae o'n sgorio. Oedd yn o fan gywir, a mae hwn, wel, rhywbeth tebyg dydy mae'r un mor glinigol bron o bod am opsiwn i ddod o dde ar y banc. A chwaraeo Declan McManus dros Ross County yn Rownd Gynderfynol Cwpan Her yn erbyn Cei Connah yn 2019. Talodd y Seintiau 60,000 am hwn yn 2021. Mae wedi cael ei anafiadau y tymor yma. Dyna pam mae Brad Young wedi dod mewn i'r garfan. Cramp o bosib. Wel, am gêm y prynawn yma. Ond am gêm neithiwr hefyd, a mwy o Gymru dan 20 yn y clwb rygbi rhyngwladol Lloegr dan 20 yn erbyn Cymru dan 20 nos Wener am 7 o'r gloch ar S4C. Perfformiad gwych gan y gwir o Gymru ym Mae Colwyn neithiwr. Enw newydd fan hyn, Jordan Marshall yn derbyn cyfarwyddiadau Chris Sargent a Craig Harrison. Raffi amser? Dwi'n siŵr bod ni'n teimlo rhywbeth. Ti'n gweld mae newydd lyncu un o'r gels egni yma. Felly, swn i'n disgwyl i weld o'n aros ar y cae Jordan Williams, neu mae hwnna'n wastraff o y gel egni yna. Och,
Na ni, de. A wedi dweud hynny, mae Jordan Williams yn dod oddi ar y ga, ac yn cymryd i le, mae Jordan Marshall. A mae Jordan Marshall, nath ei ymuno am ddim yn mis Hydref. Mae hwn wedi ennill pencampwriaeth ar Alban gyda Dundee yn 2023. Wedi digon o bedigri gan Jordan Marshall. Ie, Sislevich ar hyn o bryd i ddod ar y dde, Marshall ar y chwith. Gwni weld os mae hynna'n parhau. Ond ie, just amddiffyn, clirio. Gobeithio bod chdi'n ffeindio McManus efo'r cliriad. Os ddim, cadw siap, rhoi pwys ar y bêl pan maen nhw'n dod yn agosach at y gol. Dyna'r nod rwan. Mae can mewn i drad Adjimang. Hwn wedi bod yn gawr ers iddo fe ddod i'r can. Dal y bêl i fyny, mae'n gryf, mae'n gyflym, mae'n rhoi pwysau ar Chislevich, ond yn troseddu. Mae Chislevich wedi gwneud yn dda i gael ei gorff mewn fanna. Mor dda, mor dda. Ac o'n i'n cyfeirio at Brobl yn dweud bod o wedi gorau gweithio, gael etach yn amddiffynol. Rhyw fath efo Sislevich. Pan ti'n dod oddi ar y fainc, a mae dy dîm di ar y blaen, mae'n chydig bach o bwysau fel eilydd. Fe ti'n meddwl, os da ni'n ildio rwan, dwi'n isio bod o ar yn ysgwyddau i. Ond chwarae teg, fel sa ti'n disgwyl, gan dîm pencampwyr Cymru, bob un mor weithgar, gan gynnwys y ser ymysodol fel Sislevich. Wythnos yn ôl yn codi cwpan Nathaniel. MG yn ennill yn gyffwrddus o 5-1. Maen nhw wedi gorfod gweithio yn galed iawn heno yma yn Falkirk. Ond byddai'r fuddigoliaeth yma heno a chyrraedd rownd derfynol Cwpan Her yr Alban yn gamp i'r tîm ac i'r tîm hyfforddi hefyd. Mae'r bêl yn aros ar dir y chwarae. Mae Lang dan bwysau, mae McManus yno. Ond mae Lang wedi cael ei sodliad. O, maen nhw'n gwneud môr ymynydd o chwarae'r bêl allan o'r cefn. A gwaith da fanna gan Clark. Dwi ddim yn mynd o blaid y Seintiau. Maen nhw'n cnoi ym mhob tacl y Seintiau. Dyna beth sydd angen nawr wrth i ni fi mewn i'r 5 munud ola. Y tafliad ar draws Nesbitt o dan bwysau. Redmond yn ei dwy'n hi. Redmond ar ei drod chwith. Eto i Redmond. Yn chwilio am McManus yn y canol. Ond yr ergyd gyntaf na oedd y cyfle gorau. Unig gol y gêm yn dod o gan gymeryd amddiffynol gan Falkirk. Bron iawn un arall yn fanna. Fawr opsiwn efo'r dafliad. Felly gorau cymryd y risg a draws gol i hunan. A Danny Redmond, o'ch ti'n meddwl, ydy o jyst yn gallu cael yr ergyd i ffwrdd yn gynt. Dwi'n ei wastad yn meddwl ydy un gol na yn mynd i fod yn ddigon. Rhaid gweud, ar yr hyn i ni wedi gweld o wain, mae'r Seintiau yn heiddi ennill y gêm. Yndi, mae wedi bod yn gêm gystadleuol. Dwi'n meddwl, os oes a Falkirk ar y blaen o gol i ddim, dwi'n meddwl, sa'n ni'n cwyno gormod. Ti'n meddwl nôl i arbediadau Conor Roberts yn yr hanner cyntaf, ond sicr yn yr ail hanner. Maen nhw wedi rheoli y fantau sydd ganddyn nhw'n dda iawn. Sodiad hyfryd fanna gan Spencer i Adjimang, y bas sgwar. Ond Redmond yno i decluso a Daniels i daflu'r bêl yn hir i chwilio am McManus. Mae'n neis gweld perfformiad gwahanol ganddyn nhw hefyd yn dydi. Bach fwy torchi llewis ac yn ein siŵr bod yna perfformiad o ran tactega siap. Morrison croesi at y postyn agosa. Amddiffyn y Seintiau Newydd yn sefyll yn gadar. 2 funud yn weddill yn Stadiwm Cymunedol Falkirk. Falkirk dim, y Seintiau Newydd 1. Dyma'r croesiad mewn tuag at Adjimang. Spencer eto yn lladd y bêl yn dda. Nesbitt i ben i fyny. Redmond mewn i drad McManus i atgoffa chi os byddai'r sgôr yn gorffen yn gyfartal, mi fyddai amser ychwanegol. O, McManus fanna. Dyna lle mae angen iddo fe guddio'r bêl ynddi. Ie, ddech chi bach yn lwcus yn fanna. Dwi'n mynd ymwybodol bod yna chwarae'r canol cae yn dod yn ôl reit i wyneb o jyst o'r ochr chwith. Bron a troi fewn i'r dyn, ond Seintiau Newydd yn ennill y dafiad. Maen nhw wedi dangos i proffesiynoldeb y Seintiau Newydd. Y bêl hir, tu hwnt i pasg.
yn codi'r bêl yn uchel i'r awyr. Mariet ar ôl beniad. A rhyw ffordd rhywsut mae'r Seintiau'n cadw'r meddiant ac yna taflu'r bêl yn hir. A McManus sy'n cyrraedd na gynta a bydd e'n hedfan am y cornel dwi'n siŵr. O dan bwysau gan Lang. Mae'n cael ei sodliad tu fewn. At Marshall. Marshall, mae e'n penderfynu croesi at y post i pella be mae Czeslewicz. A mae tu hwnt i Czeslewicz. A ddyle wedi mynd i'r gornel. Wel, dyna di'r cwestiwn mawr yde. Pryd ydy'r amser lle mae'n iawn i fynd i'r gornel. Dwi'n meddwl fod y Seintiau wedi cyrraedd y pwynt yna rwan. Bron iawn fydden ni'n ffeindio allan mewn 20 eiliad faint o chwarae ychwanegol fi yna. Chydig funudau dwi'n siŵr. Ond na, Marshall yn penderfynu. Croesed i fewn, chwilio am yr ail gol. Fes yn torri ysbryd Falkirk yn gyfan gwbl. Leighton Bisland yw'r eilydd diweddara i Falkirk ar fenthyg o Dundee United yn dathlu i ben blwydd ddoi. Bydd y gol yn help ar gyfer y dathliadau. A ni wedi cyrraedd y 90, nad y faint o amser sy'n mynd i gael i ychwanegu. A fe welwch chi'r pobl leol, y cefnogwyr lleol yn gadael y brif eisteddle tu ôl y gol, a dim ond 2 munud o wain wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Wel, dwi'n synnu fanna gan ystyried yr eilyddio a'r anafiadau ni wedi cael yn yr ail hanner. Tafliad ar draws, mae yna dacl hwyr fanna. Spencer gafodd i ddal. Arall, dwi'n meddwl, mae'r gicrydd. Efe Marshall, cicrydd i'r Seintiau, efe Marshall. A mae'n gerdyn melyn i Spencer. Ath e i'r llawr dangos y studs ydw e, Wain. Do, bach yn gynnar, yn ddiangan, so wedi gallu parhau i gael lawr, dwi'n meddwl. Ac eto, jyst arwydd o rwystadigaeth tîm eto. Sydd wedi arfer ennill, disgwyl ennill yn dod yma heddiw. Dwi'n gweld y digwyddiad eto. Ti'n gwybod be, mae'n llithro'n gynnar. Mae studs yn cadw'n isel, ond mae o'n beryglus ac yn heiddi'r Geraint Felyn, dim mwy. Melyn i Brad Spencer, a mae hwnna di lladd tipyn o amser. I ni wedi chwarae. Munud a hanner wedi chwarae. Wel, maen nhw'n gadael yn I cannoedd fan hyn. Falkirk, dyn nhw ddim fel petai nhw yn mynd I gael y gol euraidd yna I ddanfon y gêm hon mewn I amser ychwanegol. Cefnogwyr y Seintiau sy'n dod lawr I gymryd y lluniau a dathliadau gan fydd hanes yn cael ei greu os ydyn nhw yn curo Falkirk. Fe fydden nhw'n cyrraedd y rownd derfynol am y tro cyntaf yn ei hanes. Gol Brad Young. Marshall eto yn ei chanol I ni'n chwarae ymlaen ar bêl dros yr ystlys. Mae rhyw hanner munud yn weddill o wain. Mae hon yn fuddigoliaeth arbennig i'r Seintiau. Yndi, fuddigoliaeth bwysig o ran I hanes nhw. Chwarae teg i'r dyn yma. A mae'r rhaid camol, y perfformiad, yn gyfan gwbl ia, ond yn amddiffynol yn yr ail hanner, da ni jyst I gweld ochr wahanol I Seintiau Newydd. Mae siap nhw wedi bod mor dda. Mae nhw wedi bod mor drefnus. Mae'r chwaraewyr yn aros o fewn y siap, y system. Bron di bod yn berffaith. Di Falkirk bron heb greu cyfle yn yr ail hanner. A mae hynna lawr I waith caled y Seintiau, chwarae teg iddyn nhw. Wel, ni wedi chwarae'r 2 munud sydd wedi cael ei ychwanegu gan Mr Graham ar ddiwedd y noson. Noson all droi yn un hanesyddol I bencampwyr Cymru, ond dyma chi gyfle fan hyn efallai I Adjumang, ond ar draws mae Pasg yn dod. Mae Can, un ymdrech ola efallai I Falkirk ar frig yr adran gynta yn ddigiro. Mae McManus yn mynd i'r llaw, dim gicrydd. Davies yn taflu unan at y bêl. Nesbit, mae angen croesiad cynnar mewn mae'n dod. Ac allan mae'n mynd hefyd gan y Seintiau. Donaldson yn rhithro ar draws. Y capten yn croesi'n gynnar mewn mae'n dod. Chwiban ola'r dyfarnwr.
Mae'r Seintiau Newydd yn creu hanes. Y dathliadau ar yr ystlys, Craig Harrison yn dathlu. Mae'r Seintiau Newydd wedi cyrraedd Rownd Gynderfynol Cwpan Her yr Alban, a hynny am y tro cyntaf yn ei hanes. Mae'r amddiffyn wedi bod yn gadarn ac yn drefnus, y canol ca yn gystadleuol, yr ymosod yn glinigol, a'r unig gol gan Brad Young wedi 6 munud ar 20, ac edrychwch ar y cefnogwyr wedi teithio'r holl ffordd o groesoswall. Fe fyddan nhw'n herio Adrionians yn y Rownd Gynderfynol ar ben wythnos diwedd mis Mawrth. Brad Young ydy'r arwr. Redmond ar peniad, ond Young oedd yna ar briwsion. Fe nawr yw prif sgoriwr y gystadleuaeth. 1 ar 20 am y tymor. Gwych ganddo fe, oedd y tactegau yn berffaith. A'r sgôr terfynol yma yn Stadiwm Cymunedol Falkirk. Falkirk dim, y Seintiau Newydd 1. Wel, am ganlyniad, diolch fawr iawn i Mike ac Owain Tudur-Jones wrth i ni weld y dathliadau fan hyn, llechen lan i Conor Roberts oedd hi bach yn nerfus ar y degau, mae rhaid cyfaddau. Tipyn o ganlyniad. Marks, beth am y perfformiad? Owain Tudur wedi sôn cwpl o weithiau, perfformiad gwahanol gan y Seintiau. Mi oedd oherwydd oedden nhw'n gorau iltio'r meddiant, dyn nhw'n gorau gwneud hynna ddarfar yn y gyngor yma yng Nghymru, ond hei, am fuddugoliaeth. Pan ti'n dod i cartre i rwla, ond pan ti ddim yn ella gwybod sut mae'n mynd a beth sy'n mynd i ddigwydd, mae rhaid chdi fod yn broffesiynol. Craig Harrison di setio dîm i fyny'n gil yn ganol cae, oedd y gyfrinach, dwi'n meddwl. Ia, gormod o le i Morrison lawr ochr dde'r hanner cyntaf yn y munud y cyntaf, ond ar ôl hynny, nath nhw reoli y meddiant yna i'r hanner gymaint, ond be nath nhw oedd, nath nhw amddiffyn y sgôr. Oedden nhw ar y blaen, a nath nhw amddiffyn hwnna'n yn rydym ar adegau, oedden nhw'n gwadd problema, ond dim digon da. Go be, mae'n neis gael nhw'n dathlu. A mae fe'n golygu tipyn iddyn nhw. Craig Harrison ddim te heno. A teulu ganddo fe'n Falkirk. Ni'n mynd gael ymateb yn syth, chwaraewyr yn disgwyl amdano ni, gyda Sioned Dafydd. Y boes, llong gyfarchiadau, huge congratulations. Leon, I ddod at y ti gynta. Bydd yw'r brif emosiwn ar, oedd eich weithio'n galed iawn mas na hynna? Oedd o'n gêm anodd, maen nhw wedi bod ar hediad da fatha da ni wedi bod, ond o'n ni gwybod sy'n ni dod i fyma, sy'n ni chwarae gêm ni, dwi'n meddwl. Nath yna creu problemau nhw, a ni aros yn solid yn cefn i gyd na, hogiau gyd yn ffantastig iddo. Chris, do you think we saw a different side to TNS tonight, a different way of winning? Definitely, yeah. It's a new challenge for us. Obviously, game probably played a little bit quicker than we used to. After defence, especially first 20 minutes. Especially myself, getting used to the pace of the game before. After that, thought we really settled in the game, thought we'd done really well. Yeah, those first 20 minutes, Leo, pa mor bwysig oedd i gael y gol na, achos nathoch chi ddim cael y dechreuad cryfau'r gêm? Na, mae'n hollol gêm wahanol i beth da ni wedi arfer fo, ond maen nhw hogia cyfym, so jyst dod i arfer o hynna, dwi'n meddwl, os da ni'n darllen y gêm bach, a wedyn, oedd ni'n gwybod o'n i am creu chances, a na, dwi'n fach athyn ni sgorio da. Chris, you're through to the final of this competition for the first time in TNS's history. How good does that feel? Yeah, brilliant. Obviously, it's a cup. We've never got to the final, never won. Be a great achievement just to get to the final, but obviously want to go and win it now, and it's something to look forward to. Guys, appreciate your time. I'll let you go and celebrate with the fans over there. Well done. Thank you. Yes, gwn ni. Maen nhw dal ym mhob cystadleuaeth. Pan ddechreuon nhw'r tymor, maen nhw'n mynd am 4 cwpan. Chwarae teg iddyn nhw. Gen i weld y gol. Welcome. A ti sôn am Brad Young cyn y gêm. Eto, mae'n dweud y gwaniaeth, mae'n sgorio am mhob rownd o'r gystadleuaeth yma. Ie, mae'n llawn egni. Oedd yn edrych yn siarp. Mae'n cael y cyffyrddiad, pan mae'n edrych at beth sy'n digwydd efo ar ôl hyn. Mae o'n cario mlaen, mae o'n rhagweld, mae o'n dilyn y bel i mewn. Mae just y gredd bach na o wybod lle mae'r bel yn mynd i bownsio. Colli fanna, mae pob colli, nath o'n rigi fynd. Oedd o'n meddwl, iawn, mae dal yn fyw, a dystal i redag ac yn meddwl bob tro, iawn, mae hwn yn mynd i ddod i fi yn rwla yn y symudiad yma, yr arbediad yma, mae'n mynd i ddod, a sa fo'n di cario ymlaen redag, sa fo ddim di sgorio. Gymaint o chwaraewyr dal yn pico'i trwy'n allan i gwrs cosbi, ond mae o i fewn ar y posti bella yn sgorio'r gol. Fi'n falch oedd ysdi trwy'n, fyna, fi'n falch iawn. Dewch i ni glywed gan reolwr y Seintiau Newydd, glywed ni cyn y gêm, mae yna deulu ganddo fe yn Falkirk, dewch i gael ymateb, Craig Harrison gyda Sioned.
Craig, huge congratulations. You're through to the final. First question, how are the nerves? Because those last 5 minutes, they must have been painful at times. Yeah, the fourth official and the referee got a little bit wrong. He put 2 or 3 up, then he said after 2 or 3 minutes there's still 3.5 left. He got it wrong, etc., etc. I thought, we're not going to play here to lay score with, but the lads defended really, really well. Our game management was fantastic. We're really good in possession. Took the opportunity we had. Didn't have many opportunities, but the one we took it really well. And I thought we were fully deserved winners. I want to take you back to that first half because it was a bit of a nervy start, wasn't it? Falkirk started really strongly, but that goal came at a really good time for you. Yeah, it did. It did. Probably come against a run of play, really, to be honest. But we expect it done. We're coming here, semi-final of the Scottish Cup against a Scottish team with Scottish officials. So we knew it was going to be, we knew the first 20 minutes was going to be frenetic. It was going to be really tough. We just had to hang in there. And as long as we got through the first 20 minutes, I believe that we could control the game. And I think after 20-25 minutes, we kept the ball, we passed it really well, and we managed the game really, really well. I've just asked Chris the same question. Do you think we saw a different side to TNS tonight? Yeah, I think we did. I think we've got that. I know we've got that. The team we've got, the squad, the staff, everything behind the scenes. We play some fantastic football. Score some fantastic goals. But myself and the players have got another side to them, and it's a side that not everyone else sees on a regular basis. But we've seen it tonight, and it's something that we need to take forward to European football as well. And Craig, another cup final to look forward to now. Thank you very much. Craig, diolch yn fawr, thank you. Thank you. Pawb yn cael cwtch. Fel fi'n gweud, mae braf gan nhw'n dathlu, ni'n cymryd nhw'n ganiataol, mae'n ennill gymaint, mae hwnna'n golygu tipyn nhw. Byddai braf gan nhw wneud rhywbeth tebyg yn Ewrop. Byddai fe, ni sôn am Ewrop trwy'r amser, ond falle bod nosweithio fel hyn yn mynd i helpu nhw'n y dyfodol. Andi, ac hefyd ti'n edrych ar amseriad pa bryd maen nhw'n chwarae'r gem yma, 22 gem yma. Ti ar ffordd, mae'r hogiau'n ffit, mae hogiau'n barod. Ella dydy o ddim yn manteisiol i chwarae'r gem yma yn Ewrop lle maen nhw. Erwydd, ti'n edrych ar faint o siarp oedd y chwaraewyr yn edrych heno. Dim just pan nhw ar y bel, ond oedd wrth y bel. Yn amddiffynol, oedd nhw'n darllen y gem. Leo Smith heno, a Redmond ganol cael, ond Leon bendant wedi datblygu yn darllen y gem. Dim i ennill y bel bob tro dim mwy, ar ei trosedd i ffwr. Just i darllen y cyffyrddiau cyntaf a dwy ni. Ti'n bod, a nath o'n wneud yna gymaint weithiau'n glefar. Felly, o'n i wrth y modd i weld o wedi datblygu. Ond efo Seintiau Newydd, dyn nhw'n cael yna bob wsos, so dyn nhw'n cael y challenge yna. So mae rhaid chdi gael hynna, does. Dwi'n yn gwybod am Ewrop efo chdi. Mae rhaid nhw gael hynna bob wythnos cyn wneud yna yn Ewrop. Ie, dyna'r cam nesaf. Efallai, ni'n gweud yna. Gys nhw gyflen hwyr hefyd. Chi'n fawr y teg. Oedd e'n ddiddorol ti o'r diwedd, Danny Redmond fan hyn. Byddai'n hawdd mynd am y corneli am hynny, ond gallai wedi cael un arall falle? Just y cyffyrddiad bach ychwanegol na, ella oedd hi ddim angen, oedd yn mynd efo wrth y gol, oedd yr ongl yn mynd yn dyn ac yn dynach wedyn efo'r cyffyrddiadau yna. Unwaith mae'n cael cyffyrddiad, mae'r gol yna, pan y troi lawr. Unwaith eto, ti'n mynd oddi wrth y gol a mae'r golwr yn mynd i cael y bwlch i lawr. Felly, hanner siawns, o digon apus, pawb yn apus dwi'n meddwl. Pawb yn apus, Adrionians yn disgwyl yn yr Rownd Gynderfynol felly, o gyngrau'r uwch, felly mae'r her yn y Cwpan Her yn mynd yn anoddach. A dyna ni, Seintiau Newydd i cyrraedd y Rownd Gynderfynol. Falle bod chi wedi sylwi wrthnos diwetha, Gary Lineker, nath alw'r cyngrair i ffermwyr, wedodd e. Falle chi ni newid enw o sgorio i ffermio, Max? Oedd e'n wael am gryw o ffermwyr rhag oedd Seintiau Newydd wedi ennill, llongyfarchiadau iddyn nhw. Diolch am eich cwmni. Hwyl fawr i chi.